Eruð þið velkomin að Rauða borðinu á mitt sumar, það kom í júlí og það kom í svona sumarsvipur á samfélagið og við erum að reyna að setja sumarsvip á Rauða borðið, ætlum að hafa eitthvað svona sumarútgáfu hérna og ég hef kallað til hérna Steinunni Ólínu Þorsteinsdóttur sem svona, hvað er svona intern? Já, það má segja það að ég sé í starfsþjálfun hérna til þess að kannski að þú getur fengið kannski nokkra daga í sumafrí í sumar. Já, það er allir að segja þetta við mig, að ég að fara í frí. Það hljómar svona skringilega. Þarftu ekki að fara í frí? Þarftu ekki, já. Ég held að sé nú kannski ekki bara því að fólk sé orðið þreytt á þér, heldur ég held að fólki finnust dugnaður þinn vera með slíkum ósköpum að þú kannski megi bara kannski hvílast líka eins og annað fólk. Þú ert þaulvön svona þáttum. Ég segi það, ég gerði mikið af þessu hérna áður, ég var náttúrulega stjórnaði þáttum í sjónvarpinu og 2 ára skeið, 2 vetur gerði ég það, svona spjallþætti og laugardegi og svo var ég meðstjórnandi með Hildi Helgu og Birni Brynjólfi tíma í svona fréttatengdum þætti og mér alltaf finnst mjög gaman að vinna í sjónvarpið þannig að ég voru þakklátt fyrir að fá... Það er náttúrulega ekki RÚV, eins og þú sér. Já, ég meina, mér finnst þetta náttúrulega miklu flottari RÚV og því hér á sér stað samtölum eitthvað sem að skipti máli og þannig að ég er bara upp með mér að fá tækifæri til að spreita mig hér með þér. Við ætlum að reyna að hérna setja svona einhvern aðeins annan tón hérna og þegar sumar að reyna að hafa samtölum kannski svona meira, hvað var að segja, svona lús eða eitthvað. Svona óljós? Jú, ég meina, ég var að hugsa daginn að allt efni sem við sjáum í gegnum svona meginstraumsfjölmiðla og í sjónvarp og kvikmyndum, þetta er allt saman efni sem er búið að sko svona ritskoða, kjúretera, handfjalla og nú til dæmis búið að skipuleggja það og það kemur svona til okkur í ákveðnum pakka og þessna fannst mér ágætt að þessi þáttur, þú sagðir hérna að við kveiktum úr útsendingunni, hvernig var að byrja þennan þátt, ég sagði skulum bara kveikja og sjá hvað gerist vegna þess að það skiptir bara mjög miklu máli að fólk sjá að það er bara gaman að skiptast á skoðunum þó maður hafi kannski allir ekki endilega að leysa lífsgáttun í hvers skipti, bara það að vera í samskiptum við annar fólk, í raunsamskiptum En að samfara heim, viltu það ekki þau út að tala við fólk? Nei, ekki endilega. Steinu, þegar þú segir þetta, þá áttu ég mig á því að þú er rétt fyrir þér. Nei, ég er ekki að bíða til því. Mér finnst það ekki vera mitt hlutverk í lífinu að vera að samfæra fólk eitt og annað. Ég finnst að fundi það að þegar mér liggur eitthvað á hjarta, þá langar mig að tjá mig það og ég vona að einhverjir séu móttækilegi fyrir því en bara fyrst og fremst að skapa umræðuna held ég að sé hlutverk okkar allra í samfélaginu að þú veist, vera ekki hrædd við það segja hverja skoðanir okkar séu og við eigum að vera óhrædd við það að segja það og það er allt í lagi þótt einhverju séu ósammála okkur það er bara allt í lagi og við þurfum að láta á þessari móðgunagirni að vera svona viðkvæm fyrir því að ef einhverjur ósammála manni að þá sem maður einhvern veginn settur út í horn. Já, ég tek því ekki sem persónulegri höfnun þó að fólk helli sér yfir mig eða sé, það er bara allt í lagi. Ég svona reyna að vera trúð því sem mér finnst og því sem ég hef gaman af og já, það held ég að sé ágætt. Við vorum búin að vera að ræða þetta, þú kæmir hérna inn og svona, svo vorum skipulegið það og það er þessi þáttur í kvöld. Já. Svo komstu til mín og baðstu frí. Já, auðvitað. Þú minnir mig á hérna son minn, Davíð. Já. Einhvern tímann þá var mammans þurfti að fara eitthvað og hann ég þurfti að passa hann. Ég var bara svo mikið að gera í vinnunni. Þannig að ég reið hann sem sendil sem að ég slamdi við hann laun. Svo var bara tekið af mínum launum. Og honum fannst þetta að vera mikið ábyrgð, það held að verið 11 ára eitthvað. En ég var að vinna sem sendill á þeim árum. Mér finnst það ekkert óðurlegt við þetta. Þetta var svolítið skrítið þarna. En svo kom hann hérna til mín alveg eyðilaður daginn eftir og spurði hérna, ætti að mæti vinna á morgun, hvort það getur ekki frí. Það var búið að skipuleggja einhverja sveitaferð. Já.
Einmitt, sko, Ég man alveg eftir þessu þegar hann kemur svona 11 ára í fyrstu starfinu sínu og hann fannst það svo erfitt að þurfa að koma bara strax daginn eftir og byggja frí. Auðvitað, það álíka að vera píldi erfitt. En þú náttúrulega harðari. Ég er harðari af mig hvað þetta varðar, en sko, svo það líka annað að svona lífið, sko. Maður, sérstaklega þegar maður hefur ætlað sér að skipuleggja eitthvað út í ystu æsar, þú veist, á morgun ætla ég að gera A, B, C, D, E, þá skal það ekki bregðast. Að það kemur eitthvað upp og það kemur eitthvað símtal, þú ert eftir að gera eitthvað, þarft að gera eitthvað annað, þarft að breyta þínum plönum og maður getur sko tekið því óvænta sem persónulegri árás eða maður getur tekið í hreinlega sem sko bara alheimurinn sé að stríða manni vegna þess að þú veist hann sé að vinna gegn kerfinu vegna þess að þú veist þetta kerfi sem við erum að reyna að búa til ef við höfum ekki svigrúm fyrir hið óvænta, þá út okkur, því þá erum við stanslaust bara gengur ekkit upp hjá mér, það fyrir allt til anskotar og eitthvað svona, í staði fyrir að, þú veist, átti dagurinn að fara svona, ég sem alltaf, þú veist, að taka því ákveðnu léttleika, ég held að sé bara auðveldara, eða þannig ef ég allavega ákveða að lifa lífinu, ég tek þessu alltaf sem svona að verða að stríða mér, þegar ég gerir rosalega plön og það einhvern veginn kemur eitthvað inn og eyðileggur það, þá það vegna þess að sko alheimurinn að sýna mér að það allt flæðandi, það allt einhvern veginn, við þurfum að vera viðbúin öllu og eigum ekki að láta hlutin að setja okkur svona mikið úr jafnvægi. Við eigum að vera, hvað ég að segja, meira flexible, hvað heitir það á íslensku? Sveigjanleg. Það heitir sveigjanleg, afsakið að ég sagði flexible, þá sveigjanleg, við eigum að vera sveigjanleg. Og því sveigjanleikin býr líka til meiri viðsýni. Og umburðarlyndi. Ekki Lennon sem sagði að lífið hendir mann þegar maður að búa til nýju plön? Ef það var Lennon þá bara frábært, en þetta er allavega mikill sannleikur í þessu. Já. Já, herðu, en hvað hérna... Við ætlum að fá til okkar... Já, við ætlum að fá til okkar franska konu til að ræða það sem að gerast í Frakklandi. Já, rosalega sem ekki til okkar. Hæ? Þetta sé hérna... Kosningarnir í Frakklandi í gær eru stór viðburður á sko skala. Já. Að það var að spurja fólk sko hvar varstu þegar þú fréttir það að þjóðfylkingin væri búin að ná meirihluta í franska þinginu sem þetta gerðist ekki í gær en það mun gerast í næstu viku. Ég veit að það eru margir voða bjartsýnar á því að einhvern veginn hérna verði hægt að fyrirbyggja það en ég held að verði ekki þannig. Ég held að Og ég verð að viðurkenna það að ég hafði ekkert verið að fylgjast mjög mikið með frönskum stjórnmálum þegar ég fór aðeins að skoða fjölmiðla og ég sá andlit þessa drengs sem andlit flokksins og ég hugsaði bara, Bardella? Já, Bardella. Hver er hann og fyrir hvað stendur hann og þegar maður fer svona aðeins að reyna að lesa fréttir og blöðin þá virðist nú afskaplega lítið koma frá honum sjálfum. Hann er svona meira eins og málpípa Le Pen. En hvernig virkar hann á því svona? Já, hann virkar bara á því. Hann er vel greiddur? Já, styrktir út í fara? Já, ég meina, ég hefði haldið að hann væri svona Hollywood-leikari, sko. Eða svona eitthvað supermódel. En er ekki óvenjulegur? Hann fengi ekki hlutverk nema að vera kannski, sko, frændi eða eitthvað. Nei, en ég meina, hann er með Þannig ekki að vera með svona eitthvað svona smá tvist til þess að verða leikari? Nei, hann er svona aðgengilegur, hann er bara svona sætur, ungur maður, hann er með stóran presens á samfélagsmiðlum, rosalega mikið á ungu fólki fylgir honum og hann er eitthvað bara svona ungu maður að lifa lífinu og þannig svona á yfirborðinu er þetta rosalega sakleysislegt. Bara 28 ára? 28 ára gamall. Þekkir þú eitthvað 28 ára sem þú myndir vilja gera það forsætisráðherra? Já, ég þekki fullt af 28 ára gamlu fólki sem mér veist vera bara fullvaxta manneskjur. Ættu kannski ekki gera meira af þessu, heldur að vera með eitthvað 48 ára? Það getur alveg verið, en sko... Verður ekki að stoppa 48 ára fólkið? Jú, ég meina það á náttúrulega bara skjóta okkur bara eftir 40, við erum svo leiðileg. Nei, en það sem ég er að segja, en svo hins vegar fyrir maður að vera grennslast eftir því, þá virðist ekki mikið svona frumlegt koma frá honum sjálfum. Hann er bara einhvern veginn svona... Hann er bara andlit, hann er bara geðþekkt andlit á andstyggilegri hægri hreyfingu. Það er það sem hann er. Þannig að hann er svona hinn svona barslega fjöður sem er sett yfir grimmdina, yfir ofbeldi og það er auðvitað hræðilegt og það er hræðilegt ef það blekkir kjósendur
skilur sem kannski nenn ekki að fara inn í hlutina og þá ég bara segum það líka að heldur sé bara eitthvað svona yfirborð. Já, ung manneskja, geðþekk, falleg manneskja, hún lítur að vera hið bjarta andlit framtíðarinnar. Þegar þau komu og sóttu mig í klefan til þess að taka mig á lífi, þá tók ég eftir að þú voru allavega vel til fara, eitthvað svoleiðis stemming. Já, kannski, því miður. Huggulegu svipur og anstíkleiti. Já, einmitt, svona blíðlegt andlit á fasismann. En nú alltaf verið að segja okkur sko hérna að nei, þetta það nú ekkit farið til fjandans og Ítalíu þar sem að Meloni komst til valda og nei, þetta ekkit svo mikla breytingar og auðvitað verðum við að bregðast við með einhverjum hætti. Þannig að það svolítið svona stemmingi sem að og ég fór og fletti svolítið á Facebook til þess að hvað svona hægri menn sem ég myndi eftir. Þeir voru allir bara rosa ánægð með þessi kosningaúrslit. Í Frakklandi? Nei, bara íslenskir. Já. Bara sjálfstæðismenn. Þóttum maður myndi ætla að þetta væri ekki alveg flokkurinn þeirra, sko. Já, nei. Það þeir ætla að vera að gráta það að gólistar eru að hverfa. En þetta náttúrulega veitir brautargengi ýmsum hugmyndum sjálfstæðismanna á Íslandi, til dæmis eins og hertum útlendingalögum og hertum lögreglulögum og frekari niðurskurði og almannaþjónustu og einkavæðingu og svo framvegis. Þetta er flokkur sem hefur hugmyndur það að sko brjóta niður borgaraleg réttindi, hafa sko annars verið ertu franskur ríkisborgari og svo ertu bara gerfi eða svona second class citizen. Já, einmitt, en það nú líka dálítið stemningin hér, Ísland fyrir Íslendinga, það svona stemningi á allavega nokkrum ráðurum í okkar ríkisstjórn núna, sko. Það þannig og alveg grímulaust og eins og hún dómsmálaráðherrann okkar, sko, maður veltiði fyrir sér þetta svo alvarlegt að gera sko, hvað ég var að segja, svona mannfyrirlitning og mannhatur svona hversdagslega, að láta eins og ekkert sé með það og þetta náttúrulega kristallar sérstaklega núna síðast í dæmi þessa unga palestínska drengs, þessa 11 ára gamla drengs að sko takist þeim að láta okkur vera alveg samum það ef honum vísað úr landi, þá svona björnin unnin, því þá verður eftirleikurinn auðveldari og þess vegna skiptir máli að við sem manneskir í þessum landi látum ekki bjóða okkur það að við séum gerð að böðlum þessa dreng, sko. Jasan heitir hann. Jasan, já. Já, en ég það, við verðum eitthvað að hugsa þetta að það svolítið stemmingin þú veist að vera eiginlega að sannfara okkur að þetta sé ekki mikla breytingar. Að það sé ekki ástæða til þess að óttast þessa þróun. En ég eiginlega á því að við eigum að vera skítrætt. Já, við eigum að vera það og við eigum að vera hrætt við. Og hrætt til þess að bregðast á við, sko. Já, algjörlega. Við eigum ekki bara. Nei, en það eru þetta áhrifin sem að þetta hefur líka. Vegna þess að fjöldi fólks finnur að fyrir auknu hatri og svona, þú veist, ef að stjórnvöld fara að sýna meira ofríki, það tekur dálítið svona, hvað ég var að segja, það gerir fólk hrættara í eðli sínu vegna þess að það býr til ímyndun það að heimurinn sé verri en hann að það sé hættulegra að vera til og þú eigir að vera hrættur, sko. Þannig að þetta mjög alvarleg þróun, svona þetta. Þannig ef við erum ekki hrædda þá sjáum við fleiri möguleika og erum djarfari. Já. Það sem verður að gera okkur hrætt til þess að við gerum ekkert. Já. Og þú veist, ég blæs á það að útlendingar séu upphafið og endirinn á ógæfu Íslendinga. Þetta bara yfirbreiðsla yfir það hvernig stjórnvöld hafa verið að svona mólað innan okkar samfélag og svo bara fundin þessi ágæti blóraböggull sem náttúrulega hræðilegt að þetta bara aðrar manneskjur, útlendingar og flóttafólk og það gert að blórabögglu fyrir vanstjórnvalda. Þetta ógulleg yfirbreiðsla. En nú birtist mynd af honum Jasan og hann í sjónvarpsfréttunum og það verið að halda því fram að við erum að koma út úr landinu af því að hann að grafa undan innviðunum í samfélaginu og þú sem ert með svona eðlileg viðbrögðum að vilja bara veita honum skjól að þú átt að því það bara það gengur náttúrulega ekki lengur því þá koma bara jasanar í bílförmum á hjólastólunum sínum koma 400.000 börn með Duchenne frá Palestínu og kaffarokkur. Þannig að það eitt orð sem ég hef heyrt sem alltaf að breiðast út. Það byrjaði held ég á miðflokknum sem var að tala að þetta væri skynsemi. Það verðum bara að horfa skynsamlega á þetta. Og ég heyrði var við rauðaborðið þá komu voru kratar
og þá voru þeir að tala innflytjendamál og þá var líka að byrja að segja skynsemi. Já, við erum náttúrulega að taka skynsamlega á þessu. Við erum að við getum ekki hleypt jaðarsamninga inn og það segir sér náttúrulega sjálft að það er bara mjög óskynsanlegt að rækta upp ílsku í fólk eða þjóð, það er bara mjög óskynsanlegt. Það er svolítið að vinnast í orðræðinni. Leið og við komum illa fram við manneskjur af öðrum kynþætti eða frá öðrum löndum, þá bara styttist í það að við getum verið grimmari við hvort annað. Skilur, þá er bara verið að beygja þennan siðferðislega ásemur inn í okkur að við eigum að hjálpa fólki í vanda og eigum að gefa þyrstum að drekka og þetta er ekki bara kristileg gildi, þetta er bara meðfætt í manneskjunni. Við sjáum það bara hvernig, þú veist, það er okkur eðlilegt við einhver dettur að reisa hann við. Það er óeðlilegt að labba framhjá og láta eins og við ekki séð það. Það er óeðlilegt, ekki satt? Já. En þú sagði Kristigildi að sjálfstæðisflokkurinn vill svona láta eins og hann sé flokkur stuðu kirkjun og eitthvað. Hefur nýr biskup eitthvað tjáð sig Jason? Nei, ég held ekki. Nei, var ekki upplætt að fá hana við rauðaborðið og spjalla þessum mannúðina og kærleikan. Ég talaði reyndar við hana fyrir biskupskjörið, ég talaði við alla sem vildu verða biskup. Já. Það var bara mjög áhugaverið samtöl. Og svo komum við 3 hérna. Já. Og svo að því að svo þegar hann var búið kjósana, að þá var hún svona hér og þar og það að því að við erum svona lítildi stöðu, þetta er að læra þetta. Já. Að þá er maður ekki mikið að gera það sem hinn hvað sem er að gera, það er ekkert gagn í því. Þannig að ég sendi svona á hana og svona vildi bara eiga það inni svona seinna mér að fá hana. Þegar það væri búið að fara þennan hring að tala við stórumilana. En ég hef líka verið að hugsa af því að ég persónulega hef litla trú á því að pólitíkin sé að skila mannkyninu betri heim. Af því að mér finnst pólitíkin raunverulega vera að vinna gegn manneskinu, gegn mannúðinni. Flokkapólitíka. Flokkapólitík, já bara og í Evrópsstjórnmál líka og ég hef svona velti fyrir mér sko eins og Íslandi kirkjusókn hérna er mjög lítil en getur kirkjan einhvern veginn... Kirkjusókn er ekki lítil. Er hún ekki lítil? Nei. Ok, kontum einhverja statistík svo skjóttu mig niður. Já, ég skal segja bara sögu að þegar ég var ungu blaðamaður að þá var ég að vinna á Tímanum og þá komum við þessi hvort það var ég eða einhver annar bara svipuðum aldrei. Svipaðan Gorgir. Það mætir enginn í kirkju eða? Þá sagði ég, við skulum bara telja í kirkjunum. Þannig ég fekk nokkra blaðamenn og það var eitthvað við gáttum farið á milli kirkna, ég var ekki komið bílpróf þannig að ég þurfti eitthvað að hlaupa á milli til þess að ná mínum 4. Já, kirkna í þessu falli er alveg ómögulegt orð, það er svo erfitt að segja kirkna. Það sagði ekki? Jú, ég veit að bara allt í hennu hugsa hvað þetta skrítið. Ég er bara að segja þetta sögu áður, ég er bara að æfa mig. Já, en kirkna, ok. Þannig að svo töldu við. Og þá kom náttúrulega ljós að það var bara fullt af fólki í kirkju. Ok. En sá sem er ekki í kirkju, hann er alltaf heima þess að það er enginn í kirkju. Já, ok. Ég skal viðurkenna, ég er dæmi slíka mannesku. Ég fer ekki... Og svo er ég líka messugagnrýnandi, þú veist það. Já, nei, ég veist ekki. Ég var messugagnrýni í Víðsjá eftir 1996. Þá fór ég alveg alla lönguföstu og þetta var svo vinsælt efni, þetta var framlengt. Þá fór ég í kirkju á sundum og kom svo á mánudögum og var með gaggrýndi myndlistina í húsinu og alltaristöflunni og músíkina hjá orgeleikaranum og kórnum og bókmenntalega það sem að presturinn var að fara fram og lýsti þessu. Nei, en ég fór að hugsa sko að því að nú er þetta þjóðkirkja. Já. Og sem þýðir þó það við eigum... Nei, við erum ekkert að komast áfram þessar sögur. Nei, ég er ekki saga. Ég ætla að leiða mér að hugsa upp á þetta og getur verið að allt sem ég segi sé vitleysa, en það er bara allt í lagi. Við verðum að fá að hugsa, skilur, til þess að vera einhvern veginn bara, noti okkur í heilan og frumutnar í hausnum. Og ég fór bara að hugsa, getur kirkjan einhvern veginn hjálpar samfélaginu? Við eigum þessa kirkju. Nú veit ég að Nei, ég er ekki í þjóðkirkjunni. Það var þannig ekki. Býttu, leiði mér að þess að ég gekk í eitthvað annað lífskoðunarfélag sem er Súfistar. Hættu, heyrðu, nei, ef að kirkjan, nú veit ég allir að sumar kirkjur í Reykjavík hafa verið að opna fyrir fólk af öðrum trúarbrögðum til þess að iðka sína trú innandyra og ég held að þetta sé mjög mikilvægt að íslensk bænahús séu bænahús fyrir alla sem að hérna búa, þó séu ekki kristnir vegna þess að einhvers konar iðkun, andleg iðkun er af hennu góða og það á ekki að skipta okkur neinu máli hvaða trúarbrögð fólk vill iðka, þetta er bara eins og að stunda jóga eða hvað annað eða hugleiðslu eða eitthvað.
en gætu kirkjurnar orðið meiri svona samkomustaði fyrir fólk til þess að tala einhver mál sem að skipta okkur máli. Þú veist, samfélagsbreytingar, getur orðið svona samfélagsbreytingarstofnun, þannig að það verður að tala skólamál, tala uppeldismál og bara svona í ríkara mæli og getum við þjóðin gert meiri kröf á það að kirkjunarhús og kirkjulóðir og jarðir séu meira okkar eign og á þess að það sé ennilega einhver trúarleg innræting sem eigi sér stað. Ég bara svona velta þessu upp, sko. Já, það getur verið og vilja inn í kirkjunni til þess að gera þetta. Já, vegna þess að kannski kemur krafturinn í gegnum það að breyta samfélaginu, í gegnum það að við sameinumst með kirkjunni að gera það, frekar en í gegnum pólitíkina, ég veit það ekki. Svo samfélagi í kirkjum og það til dæmis, ég held að komið mörgum óvart að það fólk frá Venezuela sem komið til Íslands og maður heldur náttúrulega að það sé allt kaþólska, það ekki þannig, það hellinga mótmæla trúa fólki og það til dæmis, ég veit að það er komið spænskur hvað heitir það á sunnudögum, svona sunnudagsskóli í Fíladelfíu og ég held að sé líka eitthvað hjá aðventistunum af því að þeir eru ekki svona kannski, þeir eru líkari kannski í Bandaríkjunum þessu mótmælenda bylgjan sem komið til Venezuela og þetta er svona mjög víða og það er náttúrulega, það er líka samfélag í kirkjum sem að ég held að fólk er oft blind fyrir. Það kemur fólk og í messum og tekur þátt í einhverju svona safnaðarstarfi og eitthvað fleira sem að er ekki alveg ljóst sko hvað en fólk kemur bara og Já, þetta er bara fólk sem vill vera í samfélagi mannanna með öðrum og það er náttúrulega bara af hennu góða að hittast og vera saman í einhverju samverustund. Hefur ekki fá biskupinu að koma hérna og spjalla? Jú, bara alveg endilega og kannski trúlaus, ekki? Nei, ég er það ekki, alls ekki. Ég hvorki skýrin ég femd og ég var náttúrulega alin upp af fólki sem að trúði ekki og ég grátbað pappa að koma með mér í kirkju og hann bara steini mín, nei það held ég ekki að verða aldrei. Það verður aldrei. Allt fyrir þig, ekki þetta? Já, allt ger ég en ekki það. Ég hef ekki verið trúariðkandi í þeirri merkingu að ég fari í kirkju en eitt slíkt en ég trúi hins vegar, ég trúi því að það sé eitthvað mér æðra, að sé eitthvað manninum æðra og það er svona misjant hvað það er stundum fyrst mér einhvern veginn forsjónin vera einhvers konar afl í veröldinni, stundum finnst mér náttúran klárlega vera miklu meira yfirvald heldur nokkur stjórnvöld, mér finnst einhvern veginn veröldin sem einhvern svona afl, ég held að heimurinn sé bara ekkert að spá í það hvað við manneskjurnar erum að pjakkast hérna á jörðinni sko. Jörðin bara er umbreytanleg og síkvik og er ekkert að velta því fyrir sig hvað menninir eru að gera. Er það að reyna að búa til Guð? Nei, ég bara, manneskjan er ekki æðsta valdið í veröldinni. Ég er alveg með það. Það eru nokkri guðir í boði, sko. Ég þarf engan eitt, sko. Ég þarf bara að vita það að ég er ófullkomin, að ég stjórn ekki, að það er eitthvað mér æðra og það nægir mér. Það held ég sé að besta sem að sko, fólk færi í gennum trú er að þú þarft ekki að vera í miðju alheimsins. Já, og ég finna líka að ég get beðið um aðstoð. Þú veist, ef ég er örmagnað eða ef ég er einhvern veginn í vandræðum eitthvað, þá bara stundu sest ég niður bara getur vinsanlegast alheimurinn aðeins aðstofa mig hérna og til þess að losa mig undan þessum hremmingum og mér finnst það hjálpa. Og finnst ég skammast mér fyrir það eða hvað? Hefur þú aldrei beðið um hjálp, Gunnar Smári? Ég er alin upp í svona kristni og er löngu búin að svona sætta mig við það að þetta er bara hluti af mínum svona karakter, þetta er inngróðin í mig. Þegar ég alltaf fermast þá tók ég alvarlega. En biður einhvern tímann fyrir? Biður bænir? Já, það er mjög gott að hæga lífið mínu þannig að til dæmis ég þurfi alltaf að labba einhverja svona tiltekna leið af í daginn til þess að ég geti farið með mínar möntrur. Það heldur mér svona heilbrigðari. Og er það fyrir þína hugaró eða er það að biðja fyrir öðrum eða? Já, bara í öllum önnum sko. Já, einmitt. Meira sem þegar flugvél er að fara í loftið þá bið ég um byrðið að blessa sko flugminnina og alla áhöfnin og alla Ég held að þetta sé manninum eðlislegt. Og alla sem er í vélinni og öll tengsl sem að fólk hefur við annað, blessa alla öll skildmenni og ættmenni og vini og kunningja og nágrannana sem að tengjast inn þetta fólk sem er inn í þessu hylki. Við bara Guð að blessa þetta alls. Heyrðu, það var kona sem sagði við fyrir örugglega meira en áratug síðan, hún sagði
hafðu bók á náttborðinu hér og skrifaðu nöfn þeirra sem þú vilt biðja fyrir. Nú þessi bók orðin ansi þétt skrifuð og ég svona flett í gegnum hann áður ég sofna. Bara svona, já, þarna eru þau öll, þarna eru þau öll. Er það strókað út? Nei, ég hef ekkert strókað út og þarna er þetta fólk. Já. Hugsa fallega til annara. Ég held að beri árangur að hugsa hlýtt til annars fólks. Ég ætlaði að segja þér að þegar ég átti að fermast, þá las ég biblíuna, ekki alla, en svo tók þetta alvarlega. Hver hefur lesið alla biblíuna? Gunnar Smári. Það átti maður að velja ritningagrein. Og það höfðu bræður mínir að ég er yngstur, þau höfðu alltaf verið með að sama eitthvað, lampi, fóta minna eitthvað. Og ég vildi velja sjálfur og ég man ekki alveg, þetta er eitthvað þar í Davíðssálmum og það er eitthvað neginn svona hví stenduru fjarri drottin byrgir augu þín á neyðartímum. Finnst ekki fyndið að sé 14 ára barn sem að, en þetta er náttúrulega mjög skiljanlegt. Ef að Guð er góður, af hverju heimur er vondur. Þetta er náttúrulega þessi fyrsta svona trúarlega vangavelta sem að kemur upp í glímu fólks við trúna. Já, en Guð er bæði góður og vondur, vegna þess að við erum öll bæði góð og vond og Guð skapaði manninni sinni mynd og við erum bæði góð og vond. Það er misskilningur að við séum góð eða vond, við erum hvort tveggja. Við erum hvort tveggja og Guð er það líka og það er ekki til sem er gott og vond, það er líf og dauði, það er eitthvað hringrás. Hann horfir ekki á heiminn í hörmung án þess að grípa inn í að þenni vondur. Nei. Þannig að það ekki hvort að þessi góða vondur. Nei, en þetta er bara lögmálin, Þú veist, dagur, nótt, hið góða, hið vonda, hann ræður ekki við það frekar en aðrir. En það segir aðra sögu. Einhvern tímann, ég held að það Ólafur Skúlason var fór eins með ljósun logum þjóðkirkjuna. Biskup. Já, þá hringdi í hagstofuna og ætlaði að segja á þjóðkirkjunni. Og þá svaraði kona og sagði, jæja góði, þetta segja á þjóðkirkjunni? Já. Og heldur þú sért í þjóðkirkjunni? Já, ég held að ekki. Nú? En ég skal bara aðtóða. Þú sagðir úr þjóðkirkjunni þú var 16 ára. Og hún vissi þetta. Já, því að hún var alltaf að fá. Það var alltaf fólk sem var löngu búið að segja þessu úr þjóðkirkjunni. Það er alltaf að segja þessu úr þjóðkirkjunni. Þetta er svo svipað og gerðist þegar ég var að vinna á DFF. Það var fólk sem var að segja upp áskrift. Það var ekkert alltaf áskrift. Það var bara fólk sem var kannski bara búið að segja upp áskriftinni aftur og aftur. Já, nákvæmlega. Já, en nú er hann nú farinn frá. Ég hef ekki gengið inn í þjóðkirkjuna aftur. Nei. Ég gekk eins og í félag múslima. Já. Það var þegar Framsóknarflokkurinn var að djöflast á múslimum í kosningunum 2014. Já. Og það bara gekk fram að mér og ég sá það í samþykktum félags múslima. Þetta er ekki trúfélag, þetta er bara svona menningarfélag eiginlega. Þannig að þú mátt alveg vera þarna inni þóttu sért ekki. Og mér fannst það bara það var í skárra að þau fengju þennan 14 skall á ári til þess að verja sig fyrir Framsóknarflokki Sigmundar Davíðs. Já, bara því að þú spurðum út í því ég nefnilega man að ég skráði mig úr þjóðkirkjunni, ég man ekkert hvenær og ég man ekki í hvaða lífskoðunar félagi ég skráði mig, að því maður verður held ég að skrá sig, maður getur staðið utan. Ég man ekki hvernig það var, en það er mjög rík þörf hjá fólki að tilheyra félögum. Það hefur ekki verið það hjá mér. Nei, mér finnst gott að vera. Vextu illa í félagi? Nei, en það er, ég veit ekki, ég held þetta, ég hef ekki mikla þörf fyrir að vera ganga í félög eða svona finna það, hér er minn hópur og þú veist, eitthvað svona. Ég stend með þessu fólki, þetta er mitt fólk. Þetta er ekki spurningu þegar ég vil ekki standa með fólki, en ég vil ekki þess að merkja mig það á mig. Einhvern veginn. Og þessna þegar ég spurgst ég hafi ekki áhuga að fara í stjórnmál þá nei. Ég vil ekki að það sé búið að því að mér finnst einhvern veginn allur heimurinn vera núna í skilgreiningum og merkimiðum og ég held að frelsi mitt sem manneskju sé það að vera ekki félagi. Er það ekki öfugt? Er ekki flestir einmitt á þessar línu að einhvern veginn vilja ekki vera
fólk vill ekki tengja stjórnmálum og vill ekki tengjast Já, það vill vera í íþróttafélögum eða saumaklúbum eða félag kvenna í atvinnurekstri. Ég held að Guð sé ekki ánægður með þetta. Hvað sagðirðu? Ég held að Guð sé ekki ánægður með þetta. Nei, ég held að Guð vilji ekki félög. Jú, ég held nefnilega hann sé Nei. Guð vill engin félög. Fylg þú mér? Fylg þú mér? Já, hann vill bara við séum öll í félagi hvert við annað á þess að þurfa að heita eitthvað. Þú veist. Akkur þarf alltaf að heita eitthvað, Gunnar Smári. Getur við ekki bara verið saman í félagi? Manneskjurnar. Ert þú í þessu félagi? Þá ert þú orðinn andstæðingur minn. Ég tek leið 14 í vinnuna. Heitir Versló. Neist allt í lagi. Það heitir eitthvað. Annars veit ég enda bara upp í Breiðholti. Já, en það enginn að fara að fordæma þig það fyrir að taka leið 14. Þú bara strætisvagnar notandi. Það ekki flokkur. Það ekki lífskoðunarfélag. Það var þannig þegar maður var að læra félagsfræði. Ég veit ekki hvað samdana sem maður var einmitt eitthvað í 11 ára bekk eða eitthvað. Þá var það einmitt sko að vera að útskýra hvað er félag og þá var held ég meðal að við sem erum í strætó og leið 14. Við erum í svona félagi á leiðinni. Ég skil. Við myndum þannig félagshóp. Já, einmitt. Facebook er einmitt félaga og hópa myndunar samfélagið, sko. Þess að þú getur verið í alls konar félögum. Og ég, Það lækar ekkert svona? Nei, ég hef stofnað nokkur svona félög inn á Facebook sem að, þú veist, og sem ég stofnaði fyrir svona 12 árum síðan sem lifa góðu lífi sem ég bara fer ekkert inn á. Eitthvað hét The Owl Society, það var bara því ég var hrifin á uglum og þetta er alveg bara... Þú ert svo mikið á móti félögum að þú stofnar félag og leið og einhver gengur inn í það, þá er þú farin. Já, nei, ég meina hlutinir eiga bara, lífið á bara að sjá hlutina, skilurðu. Þú veist, hugmyndirnar sem eru á sveimi í heiminum, þær eru bara fyrir alla til að grípa. Ég meina, það eru öll viskan bara á floti, okkur eru aldrei að detta neitt nýtt í hug, það er búið að finna allt upp. Og við höfum bara... Allt sem hefur verið áður. Já, og þú veist, við höfum bara setjast niður og downloada upplýsingum og byrja bara að gera og græja, sko. Herðu, en hvað er að gera þennan þátt? Við ætlum að hafa gesti hérna eftir? Já, við ætlum að ræða við hana Marion stjórnmálin í Fraklandi. Og þetta er tilraunaverkefni þessi þáttur, þessi breyting á Rauða borðinu núna í sumar, inn í tilrauna þættinum Rauða borðið, inn í tilrauna útvarpsstöðinni og sjónvarpsstöðinni samstöðin. Já, og Rauða borðið mun þá heita Eldrauða sumarstuðborðið núna. Já. Af því að þú veist, það verður ekki talað bara hér auðvald, heldur við kannski með eitthvað annað líka. Nei, ég er nú bara stríðaðir. En svo ætlar hann Einar Þór að koma. Ég vona hann fá að vera hér við hliðina mér. Já, hann er frábær, mikill baráttumaður og Marion Herrera, sem er frakki. Og hörpuleikari og þyrluflugmaður. Að tók hvernig frökkum líður í dag. Já, lífslistamenn. Þannig að við höfum kannski tökum átti gestur núna og svo kannski spjöllum við aðeins saman í framhald af því. Prófum það. Til í það? Já, bara ef það er það sem þú vilt, þá já. Ok, Steinunn Ólín ætlar að taka á móti gestum hérna eftir augnablik. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Já, komið sæl og velkomin tilbaka. Nú eru komnir gestir til okkar Gunnars hérna í settið. Það er Einar Þór Jónsson sem margir þekkja og hingað er líka komin til okkar Marion Herrera, frakki, búin að vera búsett hérna frá 1996. Rétt. Og hún er hvorki meira en ég minna en bæði hörpuleikari og þyrluflugmaður. Sem ég veist alveg geggja kombo og ég þarf að komast að því af hverju. Og útsendari franskra græningja á Íslandi sem er næstuð eins og að vera svona eins og njósnari eða eitthvað. Já, mér þetta alveg geggja. Kannski byrjum við á því, þú kemur hérna 96. Já. Og svona hvað var til þess? Hvað var það bara ævintýraþörf eða hver sagði þið frá Íslandi? Einlega var það ævintýraþörf. Aha. Var það fyrst sem ferðamaður eða? Nei. Ég kom til að skoða með það í huga að kannski ætlaði ég að koma aðeins lengra og það er það sem gerðist. Ég var þá í París að klára heimspekinám. Ok. Og mér fannst lífið í París ekkert mjög sjarmerandi. Og þá var Ísland með vindurinn og sjórinn í kring
tóka mig svolítið. Þetta á ekki París að vera mest sjarmerandi staður í Evrópu? Já, fyrir Túrista. og Parísarbúar. Það er ekki gott að vera ekki Parísarbúi í París. Sko þetta stór borg. Stór borg stór borg. Mikið málbygg og mikið fólkið og mikið, þú veist, bara stór borg. En hvernig var pólitískt ástand í Frakklandi á þessum tíma? Það var árið sem Chirac var kosinn og mér leist ekkert mjög vel á það. Ég hugsaði, þetta byrjun af einhverju svona þrýsting. Ég var að sjá Frakkland fara í 2 hlutum sem myndi enda á móti hvort annað. Ég hélt það myndi gerast miklu fljótari. Já. En það vist að gerast núna. Já, næstu í 30 ár setna. Já, það voru dálítið skuggalega niðurstöður í kosningum, eða fórkosningum í Frakklandi núna bara hvað í fyrradag? Í gær. Í gær, já. Já. Það er bara ljóst held ég að þjóðfylkingi mun ná meirihluta. Það þarf eitthvað meiri háttar að ganga á til þess að það svo verið ekki, eða ekki? Ég að halda vonin. Þú heldur vonina? Að því að það ennþá 20% sem í miðjunni. Sem að fylgja Macron. Já, sem að fylgja Macron. Já. Og hann að tapa aftur á móti. Það alveg að fara að gerast. En þessi 20%, við vitum ekki hvort það fer hægri eða vinstri. En þeir sem að fylgja ennþá Macron, hljótur að vera svolítið hægri sinna fólk. Ekki. Er ekki Macron hægri maður? Hann já, hann það. En ekki endilega. Það hópa fólki sem heldur að hann þarf að klára það sem hann var að byrja. Og það alltaf best að klára þann kapla. Það líka fólk sem þola ekki öfga, hvort það sé hægri eða vinstri. Og sem að finna þar eitthvað sem á milli. Ja. Að því að þessi vinstri flokkur sem búin að safna saman, það náttúrulega sósíalistaflokkurinn, það græningar, það kommunistar og það LFI, sem La France Insoumise, með Mélenchon. Og Mélenchon ekki mjög, hvernig að segja, það margir sem, hann að stoppa margir til að fara þann skref, að fara að kjósa þann flokk, já. Sko, ég fór að skoða þess, því ég bjó í smá stund í París, bjó í Átjándarhverfi og skoðaði hann flög inn, hann fór með Mélenchon í flokki, heitir Amria Caron í Átjándarhverfi. Já. Flög inn í fyrstu umferð yfir 50% og svo fór ég að skoða aðeins í kring og það meira í kringum París þar sem að fólk úr flokki Mélenchon í bóði og miðstur bara að fá frábæra kosningu. Það bara yfir 50% í fyrstu. Ég veit ekki hvað þér finnst Einar, en það kemur mér allavega mjög spánst fyrir sjónur og held mörgum Íslendingum að til dæmis Macron sjáu sitt óvætna og þori að bjóða til kosninga vegna þess að íslenski stjórnmálamenn þegar þeir eru óvinsælir þá bara forherðast þeir og sitja sem fastast. Þetta er ekki sammála því. Þannig að hann tekur stökkið, hann þorir, hann Macron, að bjóða til kosninga. Finnst þér það ekki dálítið magnað? Jú, við skiljum örglega ekkert í því með aðstæður sem við búum í. Nei, nákvæmlega. En já, hann ekki miðjumaður svona, hann dálítið frjálslyndur. Já, hann gaf sig út fyrir það. Hann byrjaði þannig. Já. Hann byrjaði meira segja með sósíalistaflokkurinn, sko. Já. Og nú ólympíuleikarnir í farvatnina mikið að vera í landinu og svona óró einhvern veginn, sko. Já. Hann það svolítið áhyggjuefni. Verið með kosningar núna. Já, hann hefur bara verið bjartsýnn. Hann hefur bara ofmetið sína stöðu, held ég. Já. Þetta er ekki? Já, þú vissum að þetta fari á vestaveg. Sko, ég finnst það líklegt. Ég bara, þú veist, ég veit alveg að ég skil alveg að þú vonir þið besta, sko, en ég bara... Það ekki bara eitt þáttur. Hann var örugglega að ofmeta sig, en það ekki bara það. Hann var orðin held ég pirraður. Hérna kemur svona tilfinningar, upplifun, hann var bara... Svona stolt hans en kallmanns eða...
stolt og líka bara, ok, viljið þið það? Þá skulum við bara gera þetta. Ég sá meira þannig, sko. Viljið virkilega fara þann veg? Þetta mjög óíslenskt að stjórnmálar svari kalli almennings. Það bara eiginlega gerist aldrei á Íslandi, sko. Er þetta franskt stolt? Er þetta franskt stolt? Allt í lagi þá, sýnið mig þá hvað þið viljið. Gæti vel verið, já. Frakkar eru allir stórir upp á sig svona og svona vilja ekki einhvern veginn. Hún fannst kannski gott að gera þetta bara svona með stæl. Frekar en að vera eitthvað að reyna að krömpast áfram og já, allir einhvern veginn á mótunum og allt í vesinn og leiðendum. Það er ekki stæll yfir þessu. Mér finnst þetta aldrei flott. Vistu það ekki? Já, það sem hann gerði er kannski svolítið flott, en það sem er að koma úr því kannski alveg eins flott. En sko allan hafa ekki bara líka vita hvað var að gerast, sko þetta sem er að gerast í Evrópu og bara eiginlega út allan heim. Nákvæmlega. Það er bara ótrúlegt. Ég þekki þetta aldrei vel til í Svíþjóð, verið þar mikið í 30 ár. Og þetta er bara eitthvað sem við þurfum bara öll að skoða og það sem er í farvatninu, einhvern veginn. Og hvers vegna og hvað. Við erum svo menntuð og lífsreynd og það er svo auðvelt að ferðast og það er allt orðið tengt einhvern veginn í heiminum. Samt versnar svona hugmyndafræðin og mannréttindamálin og eitthvað, það er einhvern veginn þetta svo skrítið. Erum við svona velmenntuð eins og var? Já, þú meina það, já. Af því að þú sér það líka í Frakklandi, það sem vinstri kemur best út, það er París, það er Lyon, það er það sem eru háskólar og bara velmennta fólk, bara eins og í Ameríku, þetta er bara sama dæmi. Þetta er mjög sérkennilegt allt saman. Ég myndi segja að það er kannski ekki vitlaust að fara að skoða skólar og menntakerfi og kemur það ekki bara þaðan að fólk er hætt að hafa þessi gagnrýna hugsun kannski og ég tala ekki núna með hvernig fréttir eru að komast á milli. Þetta er ekki lengur útvarpið eða sjónvarpið, þetta er bara út allt, símar og svoleiðis. Og maður er alltaf að einfalda alla hugmyndir til þess að það fer bara hratt. Og þið vitið þessi hraða að skrolli gegnum allt fréttir og upplýsingar og... Já, sko raunveruleiki er alltaf flókið. Einmitt. Raunveruleiki er flókið. Við leitum einfaldleikann. Já, og ég tala ekki franska samfélag. Þetta er svo rosalega flókið. Sögulega og eins og það er í dag. Og ef þú fer að einfalda þetta, það getur ekki verið neitt annað en það er rangt. Af því þetta er ekki einfalt. Og því meira við erum með einfalda hlutir, því meira við verum bara í einhverju... Er þetta ótti í fólki? Já, það er einhverju vanlíða. Alveg á hreinu. Þetta er vanlíða. Fólk er ósátt við það hvernig samfélagið er að þróast. Og það er náttúrulega ef að borginnar eru öðruvísi heldur en hinni hluti landsins, þá þannig að borginnar eru að vaxa. Það eru efnahagslega að vaxa, það eru fleiri tækifæri og eitthvað fleira. Það er rosalega ójöfnur á því bara... Ef þú tækir landsframleiðsluna í París og myndir bera hana saman við landsframleiðsluna í einhverjum dreifðari byggðum, þá er hún miklu meiri. Það er miklu meiri kraftur í og þar alveg það er miklu meira fjölbreytni líka. Já, þar alveg hefur fólk kannski trú á framtíðina, óttast þann ekki, af því að það er alltaf að fara einhvern veginn hægt og bítandi til betri vegar, þú bara finnur það. En svo ertu á öðru svæðum, þar sem allt er á liðurleið, alltaf farið til fjandans. Já. Engin tækifæri. Krakkarnir að flytja burtu, við setjum einn eftir gamla fólkið. Já. Nei, hvað sér? Bara einhver staður út á landi. En ég held ekki, að því vorum að því er að spá í aðferðafræðina, því þetta er svo ólíkt fyrir okkur Íslendinga að stjórnmálamenn segir bara, nú ok, við skulum þá bara kjósa, ok, þetta getur verið stolt, þetta getur líka verið að hann raunverulega hafi trú á því að Frakkar muni sjá að hinn valkosturinn sé hræðilegur. Hann er að treysta á það að þjóðin viti betur. Og muni velja sig. Vegna þess að hitt sé svo hræðilega. En bara það að hann seti það í hendurnar á þjóðinni, það er samt sem að þá eimir ennþá eftir því að hann hafi trú á því að vilji fólksins
muni skila sér í betri niðurstöðum fyrir alla. Það fari best á því að fólki fá að ráða. Meðan að íslensk stjórnvöld eru alveg sannfærð það að almenningur hafi ekkert vit á því hvernig ég gera hlutina og þess vegna ég aldrei að hlusta á hann og bara keyra áfram með stefnu stjórnvalda. Það svolítið eðlismunur þarna nefnilega á, sko. En til dæmis í sambandi við Le Pen og þennan nýja unga sætastrák, hvað heitir hann? Bardello sem Bardella, já. Þú veist, mér finnst hann vera bara eins og, þú veist, þau hefur bara fundið eitthvað módel, sætan ungan strák sem að öllum líka vel við, segir aldrei neitt sem leiðilegt, ása flinkur á samfélagsmiðlum og bara svona eins og puppet, þannig lítur hann út fyrir mig, sko. Já, ég alveg 100% sammála þér. Það bara 28 ára. Já, hann 28 ára, hann sem sagt röddin Marine Le Pen. Já, einmitt. Hún náttúrulega kona. Já. Hún dóttir pappa sinn sem var bara svolítið eins og djöfull, þú veist, það var allir bara Le Pen, þú veist. Segðu mér aðeins. Hún með sama nafn og hann, þá finnur hún einhverju ungur strákur sem tala vel, alltaf brosandi, lítur vel út og hún tala bara í gegnum hann. Aha. En svona fyrir þá sem vit ekki Le Pen og pappan, getur þú sagt mér aðeins frá þessu fólki? Sko, Le Pen var sem sagt fyrstu öfgahæri andlit Frakklands í mörg ár og hann var rosalega sko þjóðerni sinni en hann var hvernig hann var að koma fram og tala það var ekkert fallegt í hann var bara rosalega aggressífur tala mjög illa allt og alla og það var svolítið svona svo kemur hún dóttir hans með sama nafn hún heitir Le Pen líka hún fór aðeins skref tilbaka í svona í þessu svona minna aggressíft já, minna aggressíft ekki eins og óhefluð hún rak pappa sinn úr flokknum já, gerði hún það já. Er hann lifandi? Já. Þið veist það líka eitthvað skemmtilegt stund. Já, mér finnst það franski stjórnmál að reka pappa sínu flokkum. Já, mér finnst það svolítið svona hressilegt. Já, það náttúrulega, Þannig að henni fundist pappi sinn of íhaldsamur. Nei, hún að hugsa eins og hann, en hún að koma fram öðruvísi. Já, ok. Hann var alltaf að tala svona, svolítið ljótur og svona orðmikil, hvernig segir maður, svona orðstórt eða... Óheflaður í framkomu og orðfæri. Já. Þá hún að leiðrétta þetta, en hugmyndafræði bak við bara alveg eins. En það verður gaman í morgunmat heima hjá þeim þegar hún var lítil. En hann að vísa inn í bara inn í Alsístríðið og inn í Vítsí-stjórnina og hann bara nasisti, sko. Já, var að gera. Hann bara nasisti, sko. En hún náði nú töluverðum vinsældum, og hvað gerist svo fyrir þá sem þekki ekki söguna? Það gerist svo að síðustu kosningar, þá var bara Macron og hún mútið hvort annað. Þannig að hún fór bara alla leið, veist, í seinni umferð. Og þá bara vann hann að því að allir fór að kjósa á móti öfgahæri. En það fór samt allir að hlusta á henni og hún fór bara mjög langt. Já, hún fekk eitthvað 36 eða eitthvað. Það sko, Le Pen kallinn hafði farið líka, sko. Hann náði inn í aðra umferð eins og niður. Já. Þá heldur hann ekki fengið nema 18 eða 11 eitthvað slags. Það bara breytingin að verða, það bara hægt og bítandi eru frakkar að sætta sig við þennan stjórnmálaflokk. Og nú það komið þannig að það bara mikla líkur að þau náðu meirihluta á þingi og fá forsætisráðherrann og svo forsetann 27 eða ekki? 27. Því það náttúrulega það sem gerist þegar svona öfgaflokkar koma fram, þá eru þeir að búa til jarðveg fyrir ákveðna tegunda umræðu, skilurðu, og venja fólk við hatur, venja fólk við aðskilnað, skilurðu, þetta er náttúrulega mjög úthugsað og sérstaklega ef að flokkar hafa langlundargeð eins og öfgaflokkar oft hafa, þú veist, og úthald og vinnusemi í þessa átt. Þú sikur ef þau fá meirihlutann á þinginu. Ég held að sé bara... Hvað heldur þú að gerist? Ég held að sé óskhyggja að hugsa að það gerist ekki, sko. Ég hugsa að það gerist ekkert
sérstakt strax. Þú veist, maður sér bara á Ítalíu, hún þarna en aftur á móti fólkið, út í götu, þau sem hata allir og alla sem ekki eins og á að vera eða þannig, þið viti. Það bara alveg eins og í Ameríku, það bara opin hlið, þú veist, það engin bremsa lengur. Nei. Það fer bara að gefa þeim einhverju svona hvíta kort bara, nú megið þið bara tala upphátt, gera hvað þið vilji. Þetta svolítið bara að opna hlið fyrir svona hattur. Þetta fylgi sem þau eru að fá mikla fylgi í Frakklandi, þetta í öllum bara þjóðfélagshópum, eða þetta bundið sérstaklega við Það var það og það það sem kom í ljós í gær. Nákvæmlega það sem þú segir, að þetta bara, núna þetta bara út allt. Já, þetta bara þverskurður í samfélaginu. Allstar í Frakklandi. Og áhrifin geta orðið, nú þetta allt í orðið bara stofuhæft að vera flagga útlendingand og þetta nákvæmlega sam og að gerast í Svíþjóð. Þetta bara venjulega hefðbundna millistétta fólk, hlýlega góða amman og ungi maðurinn, eitthvað þau kjósa og byrja að tala þannig. Hann kom inn daginn að Ragnar Hjálmarsson, hann býr í Berlín og giftur konu, tyrkneskum ættum. Ég held að hún hefði sér fædd í Þýskalandi. En hann segir að þau get ekki farið út úr Berlín, því að í kringum Berlín bara vígi Alternative for Deutschland. Af því að þau verða bara fyrir svo miklu áreiti að þau verða bara að fljúga út úr Berlín. Þau treysta sig ekki til þess að keyra og stoppa bensínstöðum af því að hatrið orðið svo yfirgengilegt. Í Þýskalandi líka. Þetta bara velkomin til Evrópu í dag. Svona þetta. Heitir þetta réttlát reiði eða þetta hatur, réttlát reiði? Ef að tala hann eitthvað, að fólki finnst þetta allt í lagi? Já, ég held að sé bara búið að gera hversdagslegt að fólk leggi af mannasiði. Það sé bara, það verið að gera það hversdagslegt að við getum komið illa fram við aðrar manneskjur. Það verðist vera það sem í gangi. Það þarf að taka þetta upp á eitthvað plan, að ræða þetta ástand. Það þýðir ekki að tengja þetta eiginlega lengur við pólitík. Það nefnilega, ég alveg samanlega. Eða eitthvað svona, heldur bara, hvar erum við stödd? Mannfólkið. Þú veist. Ég alveg samanlega þegar að því þetta miklu lengra en pólitík að því að til dæmis það sem að gerast núna, þessi flokkur sem að ná svo langt öfga hægri flokkurinn, Rassemblement National, þeir hafa engan prógram. Þeir hafa ekkert að bjóða. Engin stefnuskrá? Nei. Ok. Ef þú ert að spyrja, hvað ætlum þið að gera? Já, við ætlum að láta krakkar tala betur við kennara í skóla, bara eitt svona hugmynd, en það ekkert stefna. Þú ætlar ekki að hafa tvískiptan ríkisborgararétt? Jú, það líka, en ég veit ekki. Ert þú íslenskur ríkisborgari? Já, ég bara með 2. Já, ef þú myndir flytja aftur heim, samkvæmt þeirra plani, að þá fengir ekki að vera með opinberri stöðu, af því að þú værir með íslenska ríkisborgararétt. Það hugmyndin. Já, en þetta ekkert, þetta náttúrulega, það svona eitt hugmynd, að þetta ekkert svona stefna. Það má ekki segja það. Það má ekki segja það. Það talaði að því að þau var að tala fjölmiðlana, hvað þau geta nota völdi sín í. Það talaði að þeir ætla að selja ríkisfjölmiðlana eða ríkissjónvarpið og ríkisútvarpið. Og þá séu það Vincent Bolloré. Það þetta fyrir löngu byrjað. Þeir eru búin að kaupa nánast allt í Frakklandi og hvort það sé bara svolítið þetta að kenna að þetta fór þann vega því að ég meina, það búið að kaupa fullt af stórum fjölmiðlum í Frakklandi en þessi Bolloré. Hann orðinn með svolítið mikið völd. Ég meina, þetta bara svona svipað eins og Trump hyggst fyrir. Trump ætla bara að loka alls konar eftirlitsstofnunum og bara alls konar svona, hvað ég var að segja, stjórnsýslu batterjum. Hann setti kallið sem átt á akkúveður yfir veðurstofuna. Það ótrúlegur. En þessi Vincent Bolloré, þið vita hver þetta sko. Þetta Íslands vinnur. Þekki hann ekki. Þú verður að segja frá hvaða maður þetta Hann náttúrulega af einhverja ætt sem auðgaðist á viðskiptum í Afríku. Ég hef svolítið verið í Tógó, hann var í málaföllu þar, af því að þar mjög spilltur forseti.
Gnassingbé sem hérna sonur pappasins sem að gerði valdaráns held í 65 eða eitthvað og þau feðgar eru búin að vera þarna við völd í hvað langt síðan 65 var, það ekki 60 ár og hann svona bara mergsígur allt, hann á allar hafnir og fleira og eitthvað fleira en hann hefur auðgast alveg ótrúlega og að kaupa sér bara hérna fjölmiðla til þess að hafa áhrif og hann á meðal annars hlut í sko Universal Music sem að hérna þeir piltar seldu allar íslenska tónlistararfin hérna sem var inn í aldamúsík þannig að hann í höndunum á þessum ágæta manni Vincent Bolloré hérna svífur yfir Esjuna og það allt saman hann á það ekki. Nei, hann á það En þú ert hluti af græningum sem eru frakkar sem búa víða heim og hvað eru þetta pólitísk samtök? Já. En Græningarnir eru flokkur sko. Þið eru alveg flokkur og bjóðið fram í Frakklandi Já. En samt sem það allt fólk sem býr ekki í Frakklandi, eða hvað? Já, sko, ÖULV, flokkurinn, er flokkur í Frakklandi, en það er líka hópur frá þessi flokkur sem er fyrir frakkar í útlöndum. Okay. Og ég er í því en þetta er flokkur bara sem hefur búið sér fram í Frakklandi Já, einmitt, þannig að þetta er sama borgarstjóri Lyon til dæmis er úr þessu flokkur Já, ég nefnilega vissi ekki hvort að þessi samtök fólk sem að byggja utan landsins væri aðskilið frá flokknum, það var það sem ég skildi ekki Nei, þetta er bara samflokkur Þannig að þið getið hort á landið ykkar svona aðeins utanfrá, þið sem að búið ekki í landinu Já Og hvað sjáu þið? Og hvað eru þið að hugsa? Ég held að mest frakkar hafa mjög mikil áhyggjur í dag af þessu. Það eru... Af sundrungunu þá? Já. Þetta er náttúrulega rosalega óvissu tíma sko. Já. Það er að koma til valda flokku sem ætlar að breyta Frakklandi sko. Þannig að Frakkland sem að þú þekktir, það mun ekki verða ef það verða þannig. Þau eru bara mjög ósátt við það Frakkland sem að er og þetta breyta ekki. Já, þeir segja það en þeir segja ekki hvernig og hvað þau eru að spá að gera til að gera Frakkland eitthvað betri í London í dag. Fyrir utan þessi eins og þú sagði, bara ekki lengur hérna að vera með tvöfalt ríkisborgararétt Þú mátt alveg bara, þú mátt þá ekki verða opinber starfsmaður og líklega mátt ekki bara vera kennari, sko. Nei, þannig að það er nóg núna að vera með stjórnmálaafl sem að bara slær fram einhverjum popúlískum slagorðum á þess að segja nokkuð það hvernig þú ætlar að fara að því. Það virðist raunverulega vera það sem er að gerast alla Evrópu, sko. Ungur sætur strákur sem er búinn til innan í þessum flokki, hann verður bara vinsæll og það er gert ráð fyrir því að ungt fólk sé ekki voða mikið að pæla í pólitíkina þess að það er búið að gera hana svo óaðgengilega, svo lengi og leiðilega og nú bara fylgjumst við í kringum neitt sætan strák. Það er það sem þeir treysta á faktist. Já, en þetta með þetta tvöfalda ríkisborgararétt, hann segir til dæmis að þú mátt ekki lengur, þau vilja breyta þessu, að þú ert að giftast einhverju, þá færðu ekki ríkisborgararétt af, þú veist, með að giftast. Það verður ógilt. Ok, þannig að hjón geti... Ég veit ekki, eins og ég segi, þetta er bara svona eitt og eitt hugmynd sem fólk finnst bara svolítið sniðugt, ég veit ekki alveg af hverju. Þannig að ef við giftumst og við ákveðum að flytja til Frakklands, þá fæ ég engin réttindi sem borgari í Frakklandi. Nei, það er hugmyndin. En þú varst að segja að þú fylgdist vel með í Svíþjóð, hvað er að gerast í Svíþjóð? Já, það er kannski ekki þetta að segja þessi eitthvað alveg eins, en það er þessi sveifla, hún er þar og maður hugsa bara, vá, ef Trump fyrir Hvíta húsið sem hann gerir og þetta brjálaði fólk er þarna út alla Evrópu, en svo þýðir kannski ekki að vera að tala í svona véfrétta stíl. Það er meira kannski bara, já, svona staðan, hvers vegna og hvað er þetta að gera og hvernig ætlum við svona, þú veist, að reyna að hafa samtal. Þýðir ekki að, ég held þetta, ef allir fari í svona eitthvað andúð og mótþróa og svona takast eitthvað rosalega á. Við vitum alveg hvernig slík
slíkt getur alltaf vafið meir og meir upp á sig. Ég hef fylgst vel með í Svíþjóð og ég, sko, það þessi, sko, sem ekki var fyrir 20-30 árum, þessi útlendingaandúð sem komin, innflytjenda andúð og bara á Norðurlöndunum og þú segir Þýskaland og maður heyrir við það. Og það einhvern veginn, sko, og það einhvern veginn verið svona tiplaði kringum þessi mál líka og þau sem, eða við, sem þykist verið eins og við erum kallið góða fólkið og mannréttinda fólkið eitthvað sem séum alltaf að tala um ykkur sem í ykkur viðkvæmur stöð en séu það ekkert en þetta þetta viðkvæmustu hóparnir og hvers vegna málsmeðandi bestu manneskjur góðu ömmurnar á hverju sitja þær og segja við viljum ekki þetta sem eru góðar manneskjur en vilja ekki þetta það ykkur ótti og ég vil að við förum að tala um þetta einhvern veginn meira þarna, sko. Algjörlega. Hvað að gerast og á hverju líður okkur svona í einhverjum ótta. Á hverju verið að banna okkur að vera manneskjur og finna til með öðru fólki. Það algjörlega stefna að við eigum að fjarlægja okkur frá öðrum, hugsa bara um okkur, hvað sé best fyrir okkur og okkur eigi að vera samum það hvernig öðru fólki líður. Það virðist vera svona heimstefna stjórnvalda. Og svo þetta sama meiði, sko, þið vitið, bara að vera einhver staðar á einhverjum öðrum staði en þetta mainstream dæmi, sko, þú veist, bara nú ég hommi, tilheyri einhverju sem núna kallað, sko, hinsegin leikin, einhver, sko, hinsegin og bara alveg hellingur af fólki þar inni, sko, þú veist, og alls konar svona, hvað sé á henda á konunum minn í eldhúshátti? Nei, Jú. Það mig alveg, hérna. Það bara tilheyri, sko, að við viljum ekki innflytjendur. Já. Og hvernig eigum við þá að ætlum við að verða bara eins og Suður-Kórea að okkur fækkar bara þriðjung með hverju kynslóð? Nei, við viljum að konurnar fara eignast börn, lágmarki 4 börn hvert. Þetta bara stefna hjá Le Pen og þetta stefna hjá Meloni og maður ekki fylgst svo nógu vel með þessu. Það var líka stefnum hjá Macron. Já, Macron mikið líka þessu. Það alveg hlægilegt þegar hann segist vera miðjumaður og sé öfgan þessu sikkur miðjum en hann bara öfga hægri maður, sko. Svo hefur þetta gæst eins og bara í Svíþjóð, það sko, það sem maðurinn minn kom frá og ég hef verið mikið þarna upp í Eflisvæðinu og það járnverksmiðjur og iðnaðarverksmiðjur, sko. Og það sem sagt á svona 20-30 ára tímabili þá komið alveg gríðarlega margt fólk til Svíþjóðar og til dæmis ég tek bara að því að maður verður bara að segja það, sko, það alltaf að tala um þeldögt og hörundstögt fólk eða einhver önnur trúarbrögð og eitthvað. Þarna gríðarlega mikið af afrískum strákum frá íslamskum menningarheimum í Afríku, svarti strákar og þeir koma og þeir eru að vinna í verksmiðjunum. Þeir aðlagast ekki samfélaginu, þeir ekki boðnir velkomnir og þeir kannski þeir ná ekki tungumálinu og tengjast einhvern veginn ekki og þeir eru orðnir reiðir. Auðvitað. Mjög reiðir og það að gerast alls konar hlutir í kringum þetta og það ekki þetta að segja Svíar hafi ekki staðið sig frekar en að segja þetta fólk sem hefur verið að koma það svo vont fólk og slæmt fólk og mikið glæpálíður og svona, það er bara komið þarna einhvers konar árekstur sem að bara eiginlega einhvern veginn, maður sér ekki hvernig hægt að rétt úr þessu því miður ég get alveg sagt bara ég elska fjölbreytileikann og mér finnst þetta frábært að fá allt þetta fólk og ég til mér svara á alveg frábæri fundi núna bara í síðustu viku upp í Rauðakross þar sem ég var með erindi í kringum HVV og þarna voru túlkar á spænsku og úkraínsku og alveg fullu salar og fólki allstað frá og þetta svo mikið verðmæti og dýrmæti og þetta svo frábært fólk skiljiði, en þarna hefur eitthvað sem hefur gerst og það sem hefur sko gerst í Svíþjóð það alveg magnað að fylgjast með því að þetta var ekki og þetta svona norræna sósíalíska velferðarsamfélag sem var þarna, það farið. Það komið harka, tækifærismennska og alls konar svona ykkur átök sem við höfum verið að lýsa hvað má gera og svona hvernig má fara með fólk og svona. Já, finnst þér ekki að það líka að gerast á Íslandi?
Algjörlega. En við erum alltaf seinni með bílaplöturnar. Já, við erum alltaf. En það náttúrulega það, þú veist, ef að manneskjur upplifa sig bara sem eitt hjól í stóra tannhjólinu og þú ert bara vinnuþræll og þú færð enga umbun, þú færð enga þjónust úr samfélaginu, þú ert bara vinnuþræll, þá verður auðvitað reiður, skilurðu. Ef að samfélagið sýnir enga mildi á móti, ekkert þakklæti vegna þess að við þurfum, þetta er bara að gefa og þiggja, það er bara grundvöllurinn í öllum mannlegum samskiptum. Þetta Marx hafi kallað þetta firringu. Já, ég meina þetta er alltaf bara þrælahald eins og þetta segja með þess að stráka þarna. En það sem hefur gerst þeim þessi Svíþjóð. Svíar vilja örugglega ekki vinna í þessum verksmiðjum. Nei, nákvæmlega ekkert frekar að við viljum kannski vinna í ákveðnum fiskvinnslustöðum eða eitthvað hér eða hvað við erum að gera eða þrífa og skúra gólf og svona. En það þýðir ekki að segja núna við Svíana því að það var lengi vel, ég fylgdist svo, horfði mikið á sænska sjónvarpinu mannin mínum, fylgdist með allt, þeir eru alltaf að reyna að vera með umræður og þætti og þeir eru rosa duglegir í því. Núna þýðir ekki að segja við sænska almenningin eða millistéttina þar, þið hafið ekki staðið ykkur, gagnvart útlendingunum. Fólk er brjálað. Já. Það er búið að gera svo margt og skólakerfið, heilbrigðiskerfið, alls konar hlutir eins og er að gerast hér og er verið að toga í hérna og þetta virkar ekki, þessi umræða. Að segja við erum ekki nóg góð, við erum ekki staðið okkur nóg vel fyrir þetta fólk. Því fólk upplifir, venjulega fólkið, að það hafi lagt mikla fórnir sem að hafa svo ekki staðist væntingar. Einmitt, og fólkið sé vanþakklátt sem sé að þiggja einhverja þjónustu af Svíum eða sænska ríkinu eða. Já, en ég held að það sé nú samt alveg þannig að fólk, þetta er ákveðin hópur sem hefur skarast illa í, sem eru hreinlega reiðir og eru glæpamenn og þeir eru að drepa fólk, bara að myrða það. Einmitt. Og það er mjög mikil búin að vera gríðarlega mikil ófriður í Svíþjóð á síðust árum og mjög há mortíðni og það er ótrúlega að Svíþjóð þetta er ekki hlægilegt, þetta er eitt hættulegasta land í heimi að búa í. Það er svo mikið að fólki dreipið þarna. Og þetta er bara staðrendin og það þýðir ekkert að segja þetta þannig að við þurfum öll að leggjast á áruna að því við viljum gott líf, við viljum frið, við viljum kærleik, við viljum mildi og við eigum öll að við geta búið saman hérna á þessum netti og það þarf að taka þetta einhvern veginn upp á eitthvað annað stig, einhver aðra umræði, ég er ekki með lausnina Nei. En maður tala ég mikið þegar ekki. Nei, ég fletti upp hérna morðtíðinni per íbúa. Svíþjóð nummer 175 í heiminum. Nú, já, er ég að íkja? Svolítið íkja. Það er svolítið, þetta er svolítið vandi við þessu umræðu, það bara fer í gang einhverja fullyrðingar sem fá bara sérstætt líf. Og líka þeir sem eru náttúrulega að fóðra þetta, að þeir eru ekki með neinn plön, þannig alveg kostur eftir að Alternative for Deutschland lýsti yfir að ætla að reka alla innflytjendur úr landi. Sem var svipað á Íslendingum ákveða að reka 70.000 manns úr landi og meikar náttúrulega enga sens, þú veist að Þýskaland myndi bara kollapsa, bara hrynja og þá fara þær að segja, þú veist að við svona einhvern veginn alltaf, þá er bara verið að kasta fram einhverju svona hugmyndum sem er ekki lausnir, sem eru bara eins og tjáning á reiði eða pirring eða óréttlæti eða hvað sem er. Þetta er tilfinningar. Það er ekki, þú veist, því að plönin bara gangi ekki upp, Nei, en það er líka vilji fjölmiðla og stjórnvalda að halda fram einhverju ákveðnu retorík, einhverju frásagnarhætti það að hlutirnir séu ákveðinu til þess að ala á frekari aðgreiningu og frekari aðskilningi og frekara hatri. Mér finnst þetta bara vera orðið bara mannkynið gegn yfirvaldinu. Raunverulega, að við þurfum einhvern veginn sem mannkyn að standa saman. Þú veist, hérna allir merkimiðar á þjóðfélagshópa eru af hennu slæma, af því að það býr til við og hin leið og það er komið. Það er svo leiðis, já. Þú veist, gagnkynhneigð kona, samkynhneigður maður, þá getur við farið að rífast það hvort okkar hafi meiri réttindi. Ég meina þetta er bara leið og það er orðið, og við erum ekki bara tvær manneskjur, þá er þetta strax orðið svona konflikt, Já. En svo hefur allt meira nýjar upplýsingar úr tölfræðinni. Nú já. Morðtíðni á Íslandi er hærri en í Svíþjóð. Nei, þetta getur nú ekki verið. Já. Það voru drepnir eitthvað 50 manns í Stockholm. 1,073 á Íslandi en 1,1 á hérna. Nei, það er sama. Þetta getur ekki verið. Það er það sama. Þetta er svipað. Það er mjög mikið
ástandi í Svíþjóð, en ég veit ekki nákvæmlega með tölfræðina. Það 116 mánuð. En svo hefur allt gert svo rosalega hratt við sko tæknin, heimurinn, þessi tækni og menntunarstig og réttindi konur út af vinnumarkaðin, við fáum að vera hommar í friði eða lesbíur eða hvað við viljum vera hinsegin fólk og það er alltaf flegi ferð og svo þetta sem við erum að tala um núna sko, hvernig samfélagin er að breytast, þetta er alltaf að gerast bara á hvað, 30-40 árum, þú veist, ofboðslega hratt, þannig að það getur verið það, við þurfum tíma til að venjast, já, og adjusting, aðlagast, getur verið það, þetta er allt sem er að gerast núna, að það er svo mikið að nýju fólki að koma, og það er hægt að ferðast og það er hægt að fara á millstað og fólk bara kemur og það var ekki þannig, það var ekkert útlendingum í Íslandi fyrir 30-40 árum. Já, þetta gildir held ég, já, þetta er rétt fyrir Ísland og Norðurlöndum, en þetta er svolítið öðruvísi með Frakkland. Já. Það sem við erum á 3.-4. kynslóð á útlendingum í Frakklandi. Og það er fólki frá Norður-Afríku. Já, bara allt þeir eru búin að vera mikli fólkflutningar í 100 ár. Já. Og þar áður hellinga fólki sem kom frá Ítalíu og Póllandi og alls þar áður úr Evrópu. Já. Ég meina Frakkland er eiginlega suðupottur búinir til og alls konar fólki. Nákvæmlega. Er eiginlega innflytjendaland. Nákvæmlega. Svo eru Bandaríkin, það er aldrei fjölbreytileikin þar. Það logar allt víst, þar er manni ég þóri ekki að segja einmitt núna og ferði í statistik, en það gengur mikið á þar er sagt. Tölfræði eldirhellir í Gunnarsmári. Ég ætla að segja, þú veist fjölbreytileikar í Bandaríkjunum, þá ætla ég að segja eins og sjámátti hérna í kappræðum forsetana, það var nú aldrei fjölbreytileiki þar, Biden og Trump saman. Góður því lík eimd, sko. En þú varst að segja að það væri öðruvísi í Frakklandi heldur en á Íslandi eða Norðurlöndunum. Hvað? Sko fjölbreytni í Frakklandi er frá upphafi. Já. Við höfum bara byggt þetta land í fjölbreytni. Einmitt. Þannig að þetta er ekkert nýtt, þannig laga. En ég get ekki heldur sagt nákvæmlega hvað hefur gerst þessu síðustu 30 árum líka, en það hefur farið bara í 2 svona pól, veist, öfga, eins og allstar í heiminum. En hafa ekki innflytjendurnir eins og hérna Frakkland aftur nýlendur, eins og Bretar og fleiri, og það fólk og þær þjóður voru kannski helst oft nýja fólkið í Frakklandi, var það ekki, til dæmis? Já, eins og Indverjar í Bretlandi. Var þetta ekki vinnudýrin og fátækafólkið og það fólk sem alltaf bara var notað, þetta voru vinnukonurnar, var það ekki? Það er kannski... Þú veist, það er ekki að tala um að þetta hafi verið eitthvað samræmt, þetta var bara... Það er kannski eitthvað sem hefur breyst og ég veit ekki, ég er bara að hugsa upp hátt núna, að fólki frá Norður-Afríku og Afríku hafa komið núna á alls konar vinnu og ábyrgðastöð og svoleiðis. Hvort það fór bara... Getur þetta verið? Að sé hérna fór einhver hræsla á því, ég veit ekki, nú er ég bara að hugsa upp á. Er innflytjendur ekki nóg auðmjúkir lengur? Kannski finnst hérna fólkið að vera ógna því að ef að Bogi Ágústsson í ríkissjónvarpinu er allt í einu orðin frá Norður-Afríku, að þessu bara taka þetta yfir. Það var miklu betra Ísland þegar Bogi var bara hvítur og að við upplifum það sem ógna þegar allt í einu byrtist fólk sem er ekki svona bara típiski frakkar fyrir að byrtast í alls konar ábyrgðastöðum. Það er möguleiki og það myndi bara útskýra af hverju hann vill ekki gefa svona líkil hérna stöðu af fólki sem er með tvöfaldan ríkisborgararétt. Það gæti verið útskýringin. Ég upplifði dálítið, ég bjó í San Diego í 2 ár og ég hitti dálítið mikið ég var með börn í skóla en ég hitti dálítið mikið af foreldrum sem bjuggu þar og hvítum Ameríkönum af því það var nú þannig umhverfi í þessu hverfi sem ég bjó í og skólanum og San Diego er mikil hernaðarborg og mjög mikið hermönnum og þetta voru mjög gjarnan hittum maður bara mömmurnar og svo bara einstakarsinnum voru papparnir með og þá voru þeir alltaf í fullum skrúða sko og í bíó í San Diego, þú veist, það var alltaf bara, þú veist, einhvern veginn staðið upp fyrir hermenn, þetta var rosa skrítið fyrir mig að koma frá Íslandi
og verið í þessu umhverfi en þá var einmitt sko mikið kvartað af þessu hvíta millistéttafólki, þessum fjölskyldum, þessum herfjölskyldum að það væri eiginlega orðið ólíft að vera hvít manneskja í Bandaríkjunum vegna þess að allt samfélag væri að mylja undir fólk af öðrum kynstofnum og nákvæmlega þetta, nú eru bara, þú veist, nú bara fjöldinn allur af Indverjum, fólki frá Afríku, fólki frá Kína sem orðið miklu menntara en við og það eins og innflytjendurnir hafi lagt miklu meira á sig til þess að ná máli í samfélaginu meðan að hvíta fólki hafi svona svolítið legið á meltinu og hugsaði bara, þú veist, hér er ég og hér má ég vera, ég þarf ekki að leggja mikið á mig og allt í einu var bara risin upp sko bara fólk af mörgum kynþáttum bara miklu betur menntað, búin að einhvern veginn að bara koma ársinni miklu betur fyrir borð á meðan að svona hvíta millistéttin bara svona svaf og hélt hún gæti og þá náttúrulega að því að grunnspurningin alltaf bara hvað verður mig að því ef við erum bara manneskjur þá náttúrulega óttinn alltaf bara hvað verður mig þessna fer ég að hata þig ef ég held að þú meiri möguleika að því ég í grunninn þetta bara hvað verður mig Þetta óttinn Já, þetta bara óttinn og Latino-Amerikans sem hafa margir hverju verið einmitt að ná sér vel þarna og verið duglegir Þetta fólk bara skítrætt það hvað verður það Þetta kallanir sem svona pirraður út í konur Þetta hérna sömu ástæður. Já, það eru sömu ástæður allt í kona fann að sækja sömu stöðuna. Þegar pabbi fór út á vinnumarkaðina, þá var hann að keppa kannski við 15% af konum. Þegar ég fór, það var svona kannski 50+. Það var alltaf mulið undir mig að því ég var strákur, sko. Já, eigum við ekki bara ráðan smára í þetta eitthvað svona. Alltaf, það var aldrei náði ykkur að Stínu, sko. Nei, Stína gæti bara passa börn. Ég labbaði inn í blaðamenn, sko, svona bara skakklappaði þar einhvern veginn inn og fekk, ef ég hef verið kona, ég hef aldrei verið lyft þarna inn. Síðan eru kallarnir sem eru núna, sem eru allir að fara að keppa við, sko, 100% af konunum. Þeir eru rosalega pirraðir, þeir hafa náttúrulega ekki sömu tækifærin, það ekki sömu dreglanir sem eru opnaði fyrir þá og annað. Já, það ekki bara konur, þetta svo allir innflytjendur líka, skilur. Þeir verða rosa pirraður út í konur og innflytjendur og allir að taka tækifærin. Það sem maður gæti bara verið sko sofið út alveg fram á mitt sumar, það var hringt í mann og ekki hægt að redda honum liftarastarfi í frystihúsinu í Þórshöfn eða eitthvað, það ekki hægt að láta hann vesla svona upp strákinn. Það var alltaf sóttur inn í unglingaherberginu. En nú ekki sækir það í þau og ég held að þessu kallandi séu bara undir 50 ennþá í unglingaherberginu og það sækir það ekki. Og þeir eru á netinu að tala hvað konur og innflytjendur ömulegir. Þetta að sumlega óttinn við breytingar. Já, þetta bara óttinn við hvað verður mig og svo líka alið á þessum ótta. Þú þarft að passa þig og þitt af því að annars koma aðrir og taka allt frá þér. Þetta svona svolítið það sem verið að stillu. Enda eins og þú ert að segja, þetta stjórnmálaflokkurinn, Le Pen-flokkurinn með þennan trófíhest, þennan unga sæta gaur, raunverulega enginn málefnaloftunum við ætlum að gera eitthvað svona, við ætlum að passa okkar. Það raunverulega bara það sem þeir eru að segja. Það segja ekkert hvernig þeir fara að því. Ef við tökum þetta bara niður á svona barnamál, sko. Þannig að maður skilji svona hvað í gangi. Ég alveg viss það að ég væri komið með þyrluprófi ef það væri ekki byrjað að kenna konum á þyrlur. Þú hefði ekki að með prófið. Þú komst í veg fyrir það að Smári, hann hefði aldrei fengið vinnu við það. Hann bara treysti sér ekki einu sinni í námið vegna þess að nú eru konur Það hefur verið hringt í Smára og spurt að þetta er eitt á þyrluna og ertu ekki til að koma. Við kennum þér eftir á því. En var þetta í Frakklandi, því að þetta tala svona þess að klofna. Ég var bjó í 1 ár í Frakklandi og ég kunni enga frönsku ráði þannig ég var ekkert inn í samfélaginu, það var bara svona útlendingur. En það sem að maður skynjar og stundum það þannig að þegar maður bara kemur á staðinn, þá maður svolítið næmur. Ég trúi því að það finnst mér gaman að ferðast. Að svona, maður nær oft miklu á svona fyrstu 3 dögurum. Svo nær maður í lengur næstu 20 árin. Þannig að það annarkvort að vera bara að koma inn og vera opinn og næmur eða bara sittist að. En það sem að mér fannst eiginlega sérkennilegast við Frakkland var annars að það var svona frjálslynd og fólk rosalega gott í því að tala og diskutera meðal annars að geta talað við fólk sem andstæðra skoðunar án þess að móðgast og fleira. En svo einhvern veginn Frakkland líka bara fasískt land, sko. Að það bara, þú veist hvernig löggan og herinn og yfirvaldi birtist, að þá eins og að þetta sé svona samlífi tveggja bara ólíkra hugmynda það hvernig samfélag
annars verða þessi opið og lifandi og allir hafi sitt pláss og saman getum við búið til stórkostlegt samfélag. Menningapottur. Já, hins vegar einhvern hugmyndum að það verður að hafa kontról á þessu, annars verður þetta allt úr böndunum. Ef að þarna góða fólki veður hérna uppi þá getur þetta orðið bara gott land og við verum að stoppa það. Hvenær varstu í Fraklandi? Fyrir svona 7 árum, 8 árum. Já, þetta frekar nýlegt, þetta herr allstæðar og lögga og svona sko. Ég enda að sá það svona í kringu 1980. Þá var ég að labba eftir Saint-Germain. Já. Og blandaðist inn í kröfugöngu sem ég lærði síðar að voru læknanemar sem voru eitthvað óanæðir með eitthvað, bara kaffiteríuna eða eitthvað, það sem og þeir eru að labba og svo allt í einu sér maður kemur svona gata svona niður og þá óeirðar lögregla mættar og þá sá maður sko þessa læknanema og þá hefði ég upplifað að þú er í Fraklandi að þá eru hendurnar á þér svona eins og klær sem að ná götusteinum upp og allt í einu urðu bara óeirðir þarna. Og klassaði saman og ég fekk táragas og allt þetta. En hvað var fljótt að koma leið og ofbeldi þegar lögreglu ofbeldi mætir að þá allt í einu fara mótmælendunir og bregðast. Já, Frakkar eru rosalega góðir í þessu. Já, þangað til segjum 10 árum, svona cirka, það var bara meira mína, ef ég má segja, bara leikur. Það var bara að fara kröfugöngu og svo hinn á móti og þetta var bara svolítið svona sport. Snabba fæting. Það búið að breyta svolítið undir Macron. Hann fór einmitt að vera miklu meira svona harður móti því einum of. Það var bara svolítið... Styrkja lögregluna þá. Já. Bara gefa þeim leyfi fyrir svolítið harkalegar viðbrögðir. Það náttúrulega líka að gerast hér. Gott, sko. Já, nákvæmlega. Þetta bara sama. Og í Bandaríkjunum, bara Occupy Wall Street var bara barið niður með ofbeldi. Já. En þessi mýta, er það mýta að sko, það þetta verið að lýsa Þjóðverja séu svo harðir og frekir og og að Frakkar séu svo hrókafullir og sjáu bara svona þessi franski kallmaður sko, hann sé alveg bara svona sjálfhverfur hrókagikkur ykkur, maður heyrir það það. Er það rétt? Það til svona. Já, þetta, en er það eitthvað meira í... Hún átti ekki allir svona. Nei, en hvað segirðu? Ég meina, má segja það sitt alltaf svona, það má alveg segja hver þjóðarsálin er. Ef við tökum sko miðað við Íslendingar, þá Frakki kannski með svona sterkari viðbrögð. Já, réttlætis. Og réttlætis og það heyrist hátt í okkur. Tengdar í hjartað. Já, hjarta og tilfinningar og ég myndi bara segja magan með og þú veist bara... Læti ég bjóða mér þetta. Já, verða svona stífir og ákveðnir já. En með þetta að fara í sundur, það líka frekar nýlegt. Þú veist, þegar ég var í skóla í gamla daga, ekki svo gamla dagar, þá var fullt af fólki frá Norður-Afríku og Afríku og ég veit ekki hvar og við vorum bara allir vinnir og það var ekkert mál. Virkilega. Við vorum ekki einu sinni að spá í það. Núna eru krakkar í skóla farin strax í sundur. Og það Frakkar búin að halda sig eins og þú varst að segja bara hvað við erum að passa okkur og hinum minn líka bara já við ætlum að vera meira múslimar og meira á móti og það fór bara einhvern veginn bara í sundur svona. Hvað hefur gerst? Fólk hefur kennt að hata. Já, okkur hefur verið kennt að hata hvert annað. Það var alveg stórkostlegt, ég tók viðtalið við hana Jasmín Kranak sem frá Bosníu, kom hingað bara kornung, eða svona á unglingsárum og hún sem sagt Bosníukona, eða sem sagt í Bosníu múslimi og þegar hún að lýsa þessu, þegar Júgóslavi að slitna í sundur, þá gerðist þetta bara á einni nóttu. Allt í einu var múslimanir skilgreindir sem bara pöddur og eitthvað sem yrði að fara og allt í einu voru það var tekin að þeim húsið og endanum þau bjuggu bara í einhverju svona
í svona hlöðu eitthvað stór út í sveit og voru að passa sig að kallandi máttu ekki sjást á daginn vegna þess að annars var það bara teknir og barðir og settir í fangabúðir. En þetta hún sagði fyrir þann tíma að þá léku okkur saman og öllum var bara hjartanlega saman, mér er alveg hjartanlega saman hvort þú sett muslim eða kristin eða eitthvað, bara hjartanlega saman. En svo bara byrjar átökin og bara búm, á einni nóttu, þá gerist þetta. Og þetta við náttúrulega leik okkur að út alla Evrópu og ég held að við verðum bara að vita hver ógnin í þessu. Þannig að við eigum að svara, ekki að vera að bíða, já, kannski, jú, auðvitað er eðlilegt og eitthvað svona, því að allt í einu bara komin á einhvern stað sem bara ekki aftur snúið, sko. Að því hatrið bara, það logar. Já, mér langaði aðeins að bakki það sem varst að segja áðan vegna þess að, sko, við erum öll svo útsett fyrir áráðri fjölmiðla og þú veist, eins og þú segir að morðtíðnin sem ég há í Svíþjóð, ég meina það svo frásögn sem að gengur hátt í skandinavískum fjölmiðlum, að það sé alltaf fara til andskotans í Svíþjóð og það er líka það sem íslenskir stjórnmálamenn nota hér, við megum ekki útlendingamálum, við verðum að taka þau föstum tökum, horfiði bara á Svíþjóð, þetta er það sem okkur er sagt og hvernig á hinn almenni borgari, og ég ekkert að gera lítið úr því, við erum öll viðkvæm fyrir þessum áráðri, hvernig eigum við að verja okkur fyrir þeim frásagnamátar sem að viðhalda þessu hatri. Það finnst mér vera stóra spurningin. Við þurfum bara að fyrir ræktina og æfa mannúðina. Já, við þurfum að æfa mannúðina og taka ekki hlutina við getum ekki trúa dagblöðunum lengur, því miður. Þú veist, við verðum alltaf að staldra við, hugsa sjálf, ég meina, ég myndi ekki nenna eins og Gunnar Smári að leita uppi alla statistík í heiminum, en hann að gera það fyrir okkur. Hann með tölvuna. Já, ég meina, hann að gera það fyrir okkur, en sko, við þurfum sjálf einhvern veginn að taka einhverja ábyrgð og staldra við þegar við fáum svona upplýsingar og bara svona hvað er rétt og hvað er rangt og í málanum og svona, við þurfum dálítið að gera það. Þetta er dauðans alvara. Þetta er dauðans alvara. Svo eru raddirnar þegar þú talar fjölmiðla og umræðina og svona hvernig þessi stilt upp og svo heyrir maður ef maður að segja eitthvað þá bara, já, myndið þú ekki það bara vilja flytja heim til þessa fólk sem að koma hingað? Ég meina, ekki getur að vera hommið þar, þú bara drepinn og þú þér sem kona sett í ykkur skekkju og láta vera heima og rúnaðu krökkum og svona skilur við að það sé svo frábært í Evrópu og Vesturlöndunum. Akkurat. Og það þetta mannréttindi að hafa verið betur virt hér en þetta þessi speglun og þessi tókstreita að eitthvað. En ég held að fólk vilji ekki, eða vit ekki hvert það vill fara. Þessi umræða, þetta samtal. Hvernig samfélag vil við í raun og vera að hafa? Þetta auka fólk sem við erum að tala hægra fólki, að býtu hvernig samfélag vill það í raun og veru? Ég held í grunninn vilji manneskjurnar bara búa í sátt og samlyndi borgara, en það er alltaf verið að segja okkur að við eigum að vera í fighting. Sko. Það sem Einar að segja, Adam Curtis sem gerir svona heimildamyndi fyrir BBC, eða gerði það, hann að gera eitthvað að því ennþá. Hann sagði einhvern tímann að fyrir 1980 þá snýru stjórnmálin framtíðina. Við vorum að velta fyrir okkur hvert við vildum fara með samfélagið. Eftir 1980 hafa stjórnmálin selt okkur ógn og ótta og þau ætla að verja okkur fyrir ykkur tiltekna ástandi. Og þessi þjóðfylkingin og sambærilegi flokkar hér eru bara alltaf að selja okkur ykkur að vörn fyrir einhverjum ríkalegri vá, en þau eru ekki að selja okkur hvert við að fara. Nei. Það er ekki í boði. En hvað svona stjórnmál eru það sem að snúast ekki hvernig samfélag við viljum? Já. Það er bara einhver geðveiki. Já. Og það er verið að verja okkur fyrir hvernig getum við passað ykkur ekki, hvernig getum við gert fyrir ykkur? Pláunni. Og svo verður farið að velja okkur fyrir hommonum og svo verður farið að velja okkur fyrir freku kellingunum sem taka allt frá okkur og ég meina, þetta er botlaust. Já, en nákvæmlega, þú verður bara alltaf næstur, sko, ef þú ert ekkert að... Ég held að sé bara, þetta er að vera bara bú, nú verður við að gera eitthvað, sko. Ótti og reiði, já, vá, hvað kemur upp úr því? Þetta var einmitt núna fyrir fólkið sem fóru að kjósa þessi öfgahægri. Þegar við vorum að segja, argumentin var, nú erum við búin að prófa að það virkar ekkert, við skulum bara prófa þetta. Já, ég veit það. Og það fór allir bara hvað við erum, það er ekkert að prófa þetta, en jú, þetta var svolítið sko... Býtu, ég mista aðeins tráðin. Nei, ég var að segja, stór hópur sem hefur núna ákveða
kjósa öfgahæri Já. sem voru ekkert að kjósa þetta áður fyrr voru að segja, já, við erum búin að prófa þetta, ekkert virkar á, ég veit ekki hvað, en argumentin var bara, já, við skulum bara prófa þetta, sjá hvað gerist. En þetta líka ábyrgðarleysi kjósendana að segja bara, já, ég bara prófa þetta, eins og stjórnvöld séu aflið sem eigi að taka ákvarðanirnar fyrir okkur. Sko, það eru við raunverulega sem eigum að móta samfélagið og velja síðan stjórnmálamennina, en þarna eru borgararnir að segja, já, þeir veitur ekki hvað best, prófum það bara. Þetta getur líka verið að sko valkostinir bara svo lélegir. Það var meðast eiginlega besta útskýringin á því af hverju Trump var kosinn. Og það var að fólk kaus frekar ruglukoll, þetta eru lygara. Af því að sko Hillary og allt sem hún stóð fyrir, að fólk var löngu búið að sjá í gegnum þetta að þessi, allt ætti að fara að skána rétt bráðum og allt þetta var bara lygi. Þannig að þau kausu frekar ruglukoll. Af því að valkostin eru bara, þeir eru eins og komin að bara, matseðlinn bara ömulugur og þú verður það sem þó skarra. Já, ég meina Trump og Biden er náttúrulega bara hversu glataði matseðli það. Það er bara, what, ekkert takk, ég svelt frekar, ég drepst frekar og hungri. Þetta er það sem Bandaríkjamenn hafa til að kjósa Nei, ég meina að þú veist, hvers konar leiksýning er þetta krakkar? Þetta er bara einhvern allsýra feik. En svo er alltaf efnahagsmálinn sett í forgrunn líka í allir þessar umræðu, sko. Þetta kostar svo mikið, svo erfitt og eins og með Trump í Ameríku, Bandaríkjamenn það búið að vera efnahagsmálinn þar hafi ekki verið góð í undanfarin ára allavega með að við uppgangin og hagkerfi sem var alltaf árum áður og þá er Trump, hún er treyst bara til þess að láta hagkerfið snúast nógu hratt og nógu mikið af þessu og þetta vill fólk sem að bara, og þetta ég held þetta, og sama hér bara við sem að fara hausinn af því að þessi búið að kosta okkur svo mikið núna, innflytjendamálin, það er bara sagt beint út og það er þessi áráðu líka. En ég má ég spyrja einu sem að tengist þessu kannski, Marján, af því að þú ert frá Nýs, eða ekki? Já. Sem er svona frekar hægri sinnað svæði. Já. Þú fer til Parísar og þá er Chirac kosinn forseti og þú nennir ekki að vera í París undir svona og fer til Íslands. Já. Hvaða máli skiptir þetta? Ég man einhvern tíma kom ég til New York þegar Bush yngri var forseti. Og maður fann það bara svona á borgin henni leiddist þetta að hafa þennan forseta sko. Og hafi ekki talað við, ég var þetta í Ítölum sem var að tala við að vera með hennan Berlusconi kallana. Þetta er kannski ekki svona rosalegt mál. Þetta verður á svo leiðinlegt fyrir fólk. Eins og þið hafi ekki heyrt Bandaríkjamenn sem að segja sko ef Trump verður kosinn aftur sko hvert á ég að flytja sko. Það er ekki DF, hann verður næsti forseti. Þú ert eiginlega flóttamaður undan þessu. Þú nenntir ekki að vera í Fraklandi undir Chirac. Ég var að sjá þetta koma, en svo ég sagði, sko, ég held að þessi bíbólar samfélag sem hattar hvort annað myndi gerast miklu fyrr. Þannig þú skynjar þetta að væri að fara að gerast? Já, ég held að myndi fara að gerast, en svo ég segja, það er 30 ár síðan. Þess vegna ég er að halda von, að því að sögulega séð er Frakland aldrei búin að vera svona fascist land. Þannig að ég treysti því að það verður áfram svona. Við höfum bara allt öðruvísi bakgrunn en fascismi. En svo verður mikil mótmæli og mikil læti í Fraklandi. Það er alltaf læg. Við höfum bara tjá okkur svolítið hátt. Mér fannst þú svona aðeins gefa því í skina því að við höfum oft Íslendingar svona verið að dásta frökkum, þú veist, bensínverð hækka og þau allir mótmæla og bara verða á hveiti og frakkar svo dugli bara mótmæla og láti sér heyra og einhvern veginn bara sýna að við stöndum saman manneskjurnar og svona og við höfum svona svolítið dáðst af þessi fjaska og þú var svona aðeins að gefa í skina að þetta væri svona eins og meira bara eins og hluta þjóðarsalnir, bara svona eins og leikur, við látum í okkur heyra og það er bara
alltaf þótt verið eðlilegt en það hefur samt haft áhrif. Algjörlega. Rosalega mikil áhrif en á síðustu 10 árum þá hafi til dæmis Macron búið til meiri andstöðu við þetta. Það er markvisst verið að reyna að kæfa niður þennan lýðræðislega leik, bara við viljum ekki svona dýrt hveiti, við viljum bara áfram geta keypt bagett á bara 1 evru eða eitthvað. Bara á eftirlaun 60 ára. Og allt þetta en þetta líka stefna allstaðar í heiminum að loka stjórnmálin af eins og við sjáum hérna núna á 17. júní, það geta Íslendingar ekki verið á Austurvelli að fagna á 17. júní því það er bara einhver lögregluhlið og varðmenn í kringum það. Fjallkonan í Skotöldu vesti. Já, og rosalega járngrindur og þú veist, íslenski lögreglumenn núna farnir bara að nota piparúða og fólk og þetta er bara, þú veist, þetta er bara eins og vond bíómynd og þeir eru svo klaufalegi við þetta en það er eins og en það er verið að ýta þessi ofbeldi að okkur, skilurðu einhvern veginn allstaðar og þagga niður þessa lýðræðislegu samstöðu. Þá velti ég fyrir mig, hvernig eigum við þá að mótmæla? Hvernig eigum við að mótmæla? Hvernig eigum við að sýna það í verki að okkur er ekki sama, að við viljum breytingar á þess að vera barinn eða piparúðu? Við þurfum að hugsa einhverjar nýjar aðferðir til þess að standa með mannkyninu. Mótmælendur hér voru byrjaðir að sýna ykkur samt, svo ég er ekki að réttlæta þetta, en það var komnir svona aðri taktar, kannski einhver áhrif frá Frakklandi að þú veist að gera eitthvað, láta eitthvað svona almennilega í sér heyra og maður hefði að vera að sjá svona aktivistamyndir, ég hef verið mikið í alnæmis að hávappmálunum og þetta er mikið óréttlæti sem viðgengst þannig í gamla daga á 9. og 10. áratugnum. Ég man ekki hvort þú manst þetta frönsku bíómyndinni var ekki 24 Hours sem hún, anyway, og þar var þú veist, ég man alltaf eftir þetta var svona hópa fólki og það var eitthvað óánægt og það fór og heldi gerviblóði yfir heilbrigðisráðherrann. Þú veist, og ég hugsaði bara vá, þó allt svona var óhugsandi hér í mótmælu en kannski það orðið þannig að hafi ekki til mig alltaf verið löggæslan í Frakklandi, hún hefur alltaf verið með dálítið svona öflugt líka mótmælandunum. Alltaf verið dálítið svona, það verið ekki verið hér en kannski er mótmælandi hér að verða öflugri og þá er lögreglan að verja sig, finnst þeim en ég meina ekkert af þessu er gott nema það að fólk hafi umræðan að hafi réttin til að láta í sér heyra, mótmæla, segja sína skoðun og hafa kraft til að breyta heldur þetta sem við erum að tala ofbeldis tilburðir á báða bóga og reiðin, það er allt þetta sem að ef að lögregluvaldi gerir fyrirfram ráð fyrir því að manneskjurnar séu rangstæðar þá er allt ómögulegt það er þannig. Það er yfirleitt alltaf þannig að mótmæli verða ofbeldisfull ef að lögreglan bregst þannig við. Það er aldrei þannig að mæta allt í einhverju mótmælendur bara með einhvert ofbeldi Það er alltaf viðbragð við einhverju. En svo er alltaf misjafnt í Frakklandi. Bændum er leyft að hlaða upp einhverju heyi, auktum að sá ég að þeir ráku beljunar inn í súpermarkað og það var rosalega fyndið að sjá þar. Og það var eitthvað því að það átti að vera ódýrara korni þar inni, ég man ekki hvað það var. Þannig að mér finnst bændunir komast upp með þetta. En svo kannski að vera mótmæli inn í París og svona, þá mæti löggan bara alveg með. Þarf að kenna fólki að mótmæla eða unga fólkinu? Nei, vandamáli í Frakklandi nýlega, það er að því að það er mótmæli út í götu og þá kemur að þetta er fer alltaf eitthvað svona hópa fólki í kringum þetta sem koma með ofbeldi að því að það er eitthvað að gerast í bænum og það fer bara allt í villísu að því að þá er bara löggan að bregðast við og þau eru að bregðast við kannski röngu fólki sem eru bara að mótmæla, ekki að koma fyrir til að brenna bílar og eitthvað svoleiðis, en það er til líka. Það er alltaf vandalistar allstar, ég meina það er aldrei að gera neitt í því, það er bara til, það er bara verður vandalismi til og svo einhvern veginn smittar það og býr til einhvern vond orðspor og stóran hóp að það séu nokkrir einstaklingar sem ger allt vitlaust. Búsáhaldabyltingin það var alveg ótrúlega áhugavert dæmi,
þegar það gerðist hérna. Og Íslendingar hafa náttúrulega fór vel fram í Krist af sér sko allavega 2 ef ekki 3 ríkisstjórnir frá hrunni og rekið held ég 4-5 ráðherra og þannig að Íslendingar er ekkert að skamma sín fyrir að það er bara frekar að sko stjórnmálin hafi ekki náð að endurnýjast þrátt fyrir hvað almenningur staðið sér vel og almenningur alltaf reyna eitthvað nýtt sko einhvern tímann kausuðu hérna besta flokkin sko svo kausuðu hérna vinstri flokkana strax hérna 2009 svo kausuðu hérna nýja Framsókn og svo kausuðu hérna Viðreisn og Bjarta framtíð og svona eitthvað Macron eitthvað svo kausuðu þau alltaf svona að prófa eitt og annað þeir eru bara að prófa þeir eru alltaf í matselinu sko það hlýtur að vera eitthvað ætt á þessu matseli og pröfa bara alltaf eitthvað nýtt og nýtt og svo gengur það ekki upp. Nei. Þannig að Já, gengur ekki upp. Ég veit ekki, er það svo slæmt? Hérna? Já. Sko, Íslendingar ber ekki traust til stjórnvalda, ber ekki traust til Alþingis. Nei, en ég að segja, já. Og ég held að almennt upplifi Íslendingar ekki að ríkið sé að vinna fyrir okkur eða fyrir almannahag. Ég held að við ættum að horfa á það að þetta sé svona alvarleg staða. Það ætti náttúrulega að vera samfélagið að allir myndu upplifa að ríkið er að vinna, ríkið eru við, að vinna fyrir okkur. Ríkið er að byggja hérna upp gott samfélag og þannig það er svolítið undarlegt að við séum ekki með þessa tilfinningu, svona ríka tilfinningu sem við ættum að hafa þetta pínulitla samfélag sem við erum hérna. Það ættum að vera samhent og við erum hérna ógeðslega rík og ógeðslega heppin og við getum búið til bara stórkostlegt samfélag. En samt við svona tilfinningunni að sko ríkisvaldi sé ekki að vinna fyrir okkur. Ég meina þú kemst ekki til læknis og hérna þú veist fólk hefur tilfinningu fyrir að skólakerfið sé að bresta og húsnæðiskerfið er í rúst og þannig að það er eitthvað að fólki er sagt að það sé öllu þess að kenna sem við erum að tala sko. Það sé ástæðu. Já, það sé sko ekki stjórnvöldum að kenna heldur innflytjendum og flóttafólki til dæmis. Samt er ungt fólk hérna það er alveg hópur ungu fólki hérna, flottu ungu fólki sem er að verða mjög svona málefnalegt og aðgerðarsinnar í þessu sem við erum að tala sko, ástandið og það þurfi breytingar að verða En er það þá í litlum hópum finnst þér að vera þá fyrir alla? Ég held þetta sé þetta er svona þetta er yngra fólk sem er í svona listageiranum, þetta er góða fólkið, þú veist alveg hvaða fólk það er sko og hérna það eru þau, en þau eru rosa flott í því samt sko, eiga allt gott skilið, en þetta er svona, Já, en ég þekki líka mjög mikið af ungu fólki sem er svona, þú veist, hefur ekki áhuga á stjórnmálum, eru náttúruvendarsinnar, vilja gjarnan búa út á landi, þú veist, eru ekki í græðgiskaplöpunu, taka ekki þátt í því, eru ekki einhvern veginn undirokuð af sko kaupheimunum, þú veist, þurfu ekki að eignast allt og eru ekki í þessu, en einhvern veginn vilja samt ekki láta til sín taka. Þú veist, þar stoppar ábyrðin er bara ég og mitt og ég ætla að lifa bara svona svolítið fábrotnu og einföldu lífi fyrir mig og ég vil ala barnið mitt upp á góðu fæði, út í sveit og bara hafa rosa kósi og rólegt hjá mér og bara pólitík er bara eitthvað sem ég skil ekki og það er líka bara einstaklingshyggja á annan hátt. Af því að þú veist við þurfum öll að taka það er raunverulega það sem lýðræði gengur út og að það er ekki nóg okkur finnist eitthvað, við þurfum líka eitthvað að leggja mörkum. Kannski er það hættulegasta fólkið. Nei, ég veit það, en við þurfum öll að leggja eitthvað mörkum. Nei, svo kemur hinn hópurinn nú til dags, sem ekki var, það er þetta fólk sem er með reiðina og fasismann og grækina og allt þetta og er alveg grímulaust í því. Algjörlega. Það skammast ég ekkert fyrir að segja það og allt það er upphátt. Já. Það er þó allavega hreinlyndi. Já. Ég skilja að því við ætlum að taka samtalið. Já. Og svo allir þessu stóru hópur þannig í miðjunni sem þú ert að lýsa. Já. Sem að vill eitthvað svona alltaf bara fyrir sig, já, ég og mín börn og ég og mitt og mitt og mitt. Ég get verið græn, ég get verið umhverfismæðun, ég get verið friðarsinni, ég ætla bara að gera það í mínu litla hotni. Já, gerir ekkert. Er þetta ekki bara misskilningur á hvað manneskjan er, sko? Langstæsti hlutið af okkur er á milli okkar og annars fólk, sko. Það er lítið inn í okkur, sko.
Þannig ef þú vilt bæta þig, þá verður að bæta sko samfélagi sem við lifir í sko. Og þá er það bæði sko bara þrengra samfélag og líka bara... Já, nú líður mér eins og við sem mála upp eitthvað rosalegt ástand sko. Nei, en ég held mér að við fjögur séum bara 4 frumur í sko bara the human body, skilurðu, ég held það. Og ég held að við höfum öll tilgang og þú veist, við höfum öll að vera hérna, en við erum raunverulega, ættum við öll bara að vera að vinna saman sko. En Maríó, þú ert í pólitík? Já. Af hverju? Ég er ekki alveg í pólitík. Ég er hjá græningum. Er það ekki pólitík? Það þarf að vera í pólitík ef við viljum gera eitthvað í málinu. En upphaf hugmyndin minn og vilja, það var að gera eitthvað í málinu varðandi umhverfismál. Það er pólitík? Það er pólitík, náttúrulega. Það er pólitík. Þá bara kemur hitt með. En ég var að hugsa hvað þú varst að segja og svona, við erum ekki búin að tala sko okkar hugmyndum hamingja. Og því að þetta er bara, ég held þetta sé vandamálið. Það er að reyna að selja okkur hamingja okkur degi og við veitum ekki hvað það er. Og það er allir að leita því. Ég er að hugsa bara frakkar sem núna bara þessi svakalegt vanlíða og hugsa bara allt ómögulegt í Frakklandi. Maður finnur líka þetta hérna á Íslandi. Svo fer bara maður að ferðast og sér að þetta er ekkert kannski svo slæmt hjá okkur, en auðvitað verður alltaf að breyta og gera betur og ekki láta einhverju sko óréttlæti að festast og vera svona, en ég er bara að hugsa bara hvaðan kemur þessi sko óhamingja tilfinningu og halda að maður hefur bara verra en annað og reyna að fá eitthvað betra. Ég er að reyna... Það er alltaf verið að selja þér að þú þurfir, þú veist, x margar hluti til þess að geta orðið hamingjusöm og að þjáningin sé ekki hluti af mannlegri tilveru, sko. Þjáningin er bara hluti af því að vera manneskja. Og það er alltaf verið að taka þjáninguna út úr jöfnunni og segja það bara að vera hamingja og ef það er ekki þannig þá er bara lífið ónýtt og þetta er náttúrulega bara rugl. Þú ert aldrei glöð ef þú hefur aldrei grátið. Þú veist, það er bara þannig. Við þurfum að fara að markaðsetja þjáninguna en ekki hamingjuna. Búnda hefur svolítið gert það. Þetta er mikilvæg umræða. En eitt í þessu sem maður þarf til þess að geta lifað, að þá þarf maður náttúrulega að vera í einhverju svona sátt við sig og eitthvað svoleiðis. En maður þarf líka að lifa í einhverju sögu. Það er að vera eitthvað svona tilgangur. Ég geti hugsað að vera eins og þú ert að lýsa bara minn tilgangur er að vera bara eitthvað hrein út í sveit eitthvað. En ég verð líka að lifa í einhverju, það verður að vera einhver tilgangur í þessu. Er það ekki það sem er náttúrulega að því að samfélaginu er að brotna svolítið upp og það verður bara komið ljós að það að vera í Frakklandi og við franska samfélagi sem að fara eitthvað, það bara er ekki til lengur. Það bara eru alls konar hugmyndir og alls konar sögur það og við erum orðið óörugg það sko. Að hvert við erum að fara og til hvers við erum, að því að við erum náttúrulega einhver leiti svona sögu fólk sko. Við erum að búa í einhverju sögu. Það ekki? Ég voru að vita, þú veist, eins og það sem við erum að tala með það bara, hver er að afbaka þetta hugtak hamingjuna og það sko, en það þarf kannski að hafa eitthvað hugtak til að mæla út frá og það er alltaf verið að rannsaka þetta og gera eitthvað og þá er alveg hvernig er það gert og hvað verið að spyrja og hvað verið fisk eftir og allt þetta er eitthvað svona, en þetta eins og heitir á ensku hérna. Ég ekki eftir einu, fólki sem er alltaf að rannsaka hamingjuna, það virkar ekki hamingjusamt. Nei, það virkar alveg sérstaklega hamingjusamt. En það er þetta vitality á ensku, það er þessi lífsorka, þessi lífsneisti og það að vera áhugasamur og hafa tilgang og komast í svona flæði, ég stald aldrei gott, það er svona að einbeita sér að ykkur, fá áhuga á ykkur og taka eitthvað svona og vera með einhvern veginn og öllum aldri. Sko nákvæmlega, við erum öll sko listamenn. Ég trúi því í alvörinu að alla manneskju fæðist til listamenn og við sjáum það bara hvernig börn eru bara stanslaust að búa til og skapa og búa til sinn heim og allt þetta. Svo er það einhvern veginn veröldin hefur síðan hagaði þannig gegnum skólakerfið og menntun og vinnu að nei, þú ert að vera þræll og þú ert að vera bara alltaf að pakka einhverjum blöðum og þú ert að gera eitthvað svona og það er sorgin að því við viljum öll vera að búa til og skapa
skapa og það var, þetta kom upp í hausinu þegar dattinn okkur þráði Facebook í gera og einhverja röflegu listamannalaunum í eina ferðin en akkur er verið að gefa fleiri listamenn og það fattaði allt í einu hvað þetta er ekki reiðin yfir því að aðrir sé á listamönnum, þetta er sorgin yfir því að fá ekki að vera listamaðurinn sem manneskjan að fá ekki að vera skaparinn sem þú ert komin á jörðina til að vera því það er tilgangurinn okkar að vera búa eitthvað til fyrir aðrar manneskjur í samfélagi við annað fólk, ég er ofsa klár í þessu og þú ert ofsa klár í einhverju öðru og svo einhvern veginn getum við verið svona að vinna með það saman, þú ert ofsa flink að fljúga þyrlum og ég get sagt þér allt leikhús að því mér er það skemmtilegt, skilurðu, og þar vinnum við saman. Þannig ættum við að vera funkir á jörðinni og þetta er sorgin yfir því að fá ekki að vera skaparinn. Og svo er eitthvað fólk sem stjórnar, sem er bara vinnur gegn lífsorkunni. Lífsorkan er bara áfram að búa til, svo er eitthvað fólk sem er svona að búa til einhver kerfi og er alltaf að reyna að stoppa lífsins gang. Og það er það sem við erum að eiga við manneski. Við erum alltaf að stöndum á móti einhverju regluverki sem er bara að drepa okkur af því það er svo ókreatív. Það er bara einhver form, hlið, gluggar, þú veist, girðingar. Við erum alltaf stoppuð. Já, það þarf náttúrulega einhvers konar reglur og kassar til þess að við getum bara búið saman. Eitthvað smá kannski. En þetta fólk kannski, ég veit það ekki, þurfum við það. Megum ekki bara vakna þegar við viljum, búa til okkar skó fyrir hádegi. Ekki þess að gera strætó, ég vil vera það að þið séu svona nokkuð veginn á réttu tíma. Ok. Nei, en ég ætlaði að segja, þú veist, kannski fór þessi kerfi sem var ætlast til að búa til strúktúr. til að hjálpa okkur að búa saman, fór að vera einhverju svona yfirveru sem er komin til að stjórna í staðinn fyrir að hjálpa okkur að búa saman. Já, í staðinn fyrir að sem hefur bara tekið svona sín eigin Já, löndin eru rekin eins og fyrirtæki núna, eins og hagnaðardrifin fyrirtæki. Það sem að við erum öll bara í vinnu hjá þessu fyrirtæki. En þessi samskipti öll og þetta hvernig tilveran hefur þróast og fjölskyldumönstri er að riðlast og fólk, það er svo mikið einstaklingum alls staðar, fólk er eitt hvort sem það endur kannski ekkert einmanna, heldur að þú ert svo margir einir, svo margt sem hefur verið að breytast að talandi þessi 30-40 ár. Já. Með menntun og borgarskipulægið og þéttingu og allt þetta. Að það er eitthvað staðar þarna sem að er eitthvað bara svo margt að gerast, sko. Og bara fólk er eitthvað svo, bara margir eitthvað svo tómlegir, þetta skortur á lífsorkun og neistanum og tilgangnum og gleði, ok, hamingja, hver er hún þar alltaf að þú eigir alltaf, sko, ég ítrekka spyr, áttu ekki kærasta? Áttu ekki lofver, áttu ekki þetta. Það er búið að segja mér alveg að hvernig svo hamingja eigi að vera, anda mér. Ég veist að Steinunn, þú hafur heyrt það líka. Það eru allir að reyna að koma saman með einhverja kallmenn. Mér langar bara ekki kærast í augnablikinu, bara ekkert. Þú getur alveg fara að vera bara eitt stór skortur. Já, bara, ég er einu, mér vantar þetta, ég hef ekki hitt og svona. Já, nákvæmlega. Og þetta er eitthvað þarna og svo kemur alls konar ótti og metingur og öfund og reiði og leiði og ég veit ekki hvað og hvað. Er ég komin á langt núna? Þetta er að því við erum að tala um samfélagið okkar og hvernig við viljum vera. Og tenging við náttúruna og þetta bara anda þessa einhvern veginn að sér og inn í brjóstið og finna þessa gleði koma upp. Ég veit það. Og hún sé þarna. Og þetta er að deyja út. Þetta er svo ömurlegt. En sjáðu þig, þú ert svona skapari, þú ert þyrlu, flugmaður og hörpuleikari. Þú ert svona bara hinn fullkomna skaparatýpa. Þú ert ekki að láta neitt stoppa, þú ert ekki bara að fara í eitthvað eitt bóks, þú ert að gera eitthvað tvennt, skilurðu. Og þetta er bara alveg stórkostlegt. Já. Og svo ertu líka pólitíkus, en ég meina, þetta er það sem held ég alla manneski þrá, að láta reyna á sig á ólíka vegu, láta ekki bóksa sig og njörfa sig svona niður. Ertu ekki með pláss fyrir okkur öll í þyrlunni? Getur ekki flogið með okkur öllum og ekkert að fljúga lengur. Við þurfum að droppa ykkur. Ég hætti að fljúga, ég fór aftur í heimspíkinni og svona pólitík og svona. Ég bara hætti að fljúga. En bara, einmitt, við vorum að tala um hamingjunni og búa saman og við varum að spá
bara til að skipta alveg sko, Já. ég var að hugsa það þegar þú veist að segja sko, þegar við vorum að segja þú veist að búa til reglur hvernig ég á að vera og allt þetta, ég man ekki hvað ég ætlaði að segja þá. Að regluverki væri einhverju leyti nauðsynlegt hugsanlega? Já. Og einhver box, meinilla við þau. En hvað fórst þú að segja þá? Ég var að tala um lífsorkun og flæðið og þetta, að fólk hafi svona aðstöð og já. Það vantar ekki meiri reglur, það vantar eiginlega meira af flæðinu. Meira flæði minni reglur, held ég. Já, eða svona öðruvísi reglur. Já. Ég var að hlusta út og Gunnar ef að tala um herrafattatískuna. Ég var að hlusta út að það núna á dögunum og mér fannst það alveg frábær og það var einmitt þetta sko að sem allt sem að gerast að sko Lúðvík 14. þeir manns hvernig hann var klæddur. Hann var með hárkollu og í kniplíka blússu og stífinum og bara algjör dragdrottning í raun og veru sko. Og núna þá það og það unga fólki, það allt þetta sem að gerast, þetta staðar og svo æðislegt að það sko, það ekkert verið að taka kallmennskun eða þetta kvenlega, heldur það alltaf verða dálítið svona ekki ósexy en við erum dálítið að renna saman og mér finnst það æðislegt. Ég finn til með sko, ég skammast mér fyrir það fyrir, ég fór í kvennadeildina, keypti mér alveg óbúslega flotta skyrtu. Allir að tala um það og hún hneppt öfugum megin fyrir mig sko. Og alls konar svona hluti sem unga fólki að gera sem að við erum svo grjótföst í því hvernig hlutirnir eiga að vera. Skiljiði. Svo margt þarna, einhver kassar og þetta tengist þá fyrir einnaferðina fyrir ekki að tala um hinsegjuleikann og það sem hann að stækka svo rosalega. Ég sko kom til úr æskunni inn í svona unisex tímabil sko. Þá voru stelpurnar klæddar eins og strákar. Já, það var það líka dálítið þegar ég held ég hafi verið komin á 30-aldur þegar ég sá brjóstarhaldara fyrst sko. Það var bara búið að henda þeim hann að einhverju tímabili sko. Og ég var nú einmitt að kaupa. Það renna alltaf saman sko. Já, það náttúrulega bara að renna í hina Hvað finnst þér það? Já, það voru allir bara í t-shirt og gallabuxum þegar ég var Já, mér finnst bara mjög, ef það rétt, að mannkynið sé svolítið að fletja út svona kyngreiningar eða hópagreiningar með því að bara svona klæða sig eins og því langa til. Þá finnst mér það auðvitað bara mjög af hinu góða. Ég keypti mér einmitt herraskyrtu og herrajakka í herrafattaverslun á Akureyri núna fyrir nokkrum vikum síðan sko. Og einmitt allt öfugt en bara það bara og ég komst að einu að herraskyrtur eru miklu betur sniðnar heldur en kvenskyrtur og miklu betur saumaðar. En ég tek nú bara fatatískuna sem dæmi en það svo margt þarna hjá unga fólkinu, yngra fólkinu sem að gera svo ótrúlega skemmtilega. En þessi regla sem í þessari sögu ykkar að herraföt og kvenmannsföt séu hneppt öðruvísi. Ef við ekki halda í hana verður ekki bara glundróði ef við breytum þessu. Við hneppum eins. Ég held að vera best fyrir mannkyni að þau geti aldrei gengið að þessu vísu. Þau þurftu alltaf að finna út upp á ný. Það væri gott fyrir heila með. Það var í gamla dagar. Það var konur vinstra megin í kirkju og karlar hægra megin og þá átti að vera hneppað þannig að það sést ekki maður geti ekki séð á milli Já, frá Ég geti ekki laumast hægra megin frá og það eins gott að þessu hefur verið viðhaldið sko. Því að það væri allt í upplausn. Það væri allt í upplausn en við geti séð bringun á þér aðeins undir skyrtuna. Eru þið alltaf með tösku? Nei. Ertu sem að fá þig tösku? Ég á fullt af töskum til dæmis og það eru fullt af strákum og köllum sem þetta aldrei lært að sjá sem tösku en það svo mikið dóti sem ég er ekki að tala um vinnu skjalatösku heldur bara tösku fyrir lyklana og síman og varasalvan og gleraugun og dótarið og svona, þú veist, það eitthvað sem og það svo margt vasaljós kannski já, ég veit ekki á hverju ég er að tala um þetta af því að þetta tengist því sem við erum að tala um að við erum svo boxuð við erum svo með þetta gildismat hvernig veröldin og heimurinn okkar á að vera og það eitthvað mjög skemmtilegt að gerast þarna jákvætt, svo maður tala um það
Til dæmis í þessu þætti sem eiginlega án allra reglna en ég alveg sammála því að það einhver svona vakning, það einhver vakning það að það sé eitthvað skrítið í gangi, að það sé eitthvað óeðlilegt við það hvernig stjórnvöld koma fram við almenning bara víða í heiminum og það svona einhver vakning það að við þurfum að berjast fyrir því að fá að vera manneskjur og vera ekki einhvern veginn í einhverju þrærahaldi stjórnvalda. Viltu þá meina að það sé bara einhver þröngur hópur, þetta sé eins og hálfgert eitthvað conspiracy, að það sé einhver rosalegir fasista kalla grúpp einhvers staðar á bak við tjöldin fjármagnseigendur í heiminum, ég held að þeir stýri heiminum eins og fyrirtæki sem eru með þennan ótta við séum að verða á frjáls við megum ekki verða á frjáls þetta ekki frjáls held ég, þetta meira sko við verum að eyða peningin okkar þannig að það allt gert sko allt sett okkur í einhverju svona vegur alveg frá unga aldri til þess að við erum að fara að eyða pening til þess að Ertu döpur í dag, þá ættu kannski að kaupa þetta sem ég hér með í boði. Nákvæmlega. Það náttúrulega þannig. Og þá fáum við peninginn á einhvern hátt. En ég held að þetta sé ekki fascismi þannig að þegar þið verður bara að gera eins og ég segi, heldur bara, þú veist, undir alda sem að ýta okkur að gera þannig að þeir verður bara ríkara og ríkara. Maður sér þetta, það að vera ríkara en að hópur og fátækara hópur á móti. Já, en ekki alveg sko, í gamla daga, fyrir þegar við vorum ungir hérna, þá sko út á landi hérna, þá var það ákveð, ég heyrði fjölskyldur sem áttu peninga og gáttu sendt krakkana sín í skóla, svo var það bara fyrir 40 árum, þá fóru mjög flestir krakkar ekki í framhaldsskóla, fóru bara í fiskinn eða strákarnir á sjóinn, og konur voru í þeirri stöðu sem að við vitum allt þetta. Svo hefur alveg gríðarlega margt gerst og það miklu meiri velmegun, meiri pening og fólk hefur það miklu meira, fólk að ferðast, flestir fara í framhaldsskóla og geta menntað sig og fjölskyldur sem voru bara fátæka verkamannafjölskyldur eiga orðið einstaklinga, hámennta einstaklinga í valdastöðum í samfélaginu. Þetta hefur allt riðlast. Þetta ekki en elíta lengur af ykkurs konar yfirstjætt. Ekki bara annað fólk í elítu? Nei, en þá kemur þetta með peningana, fjármagnseigendur og óréttlæti sem að við erum að tala hérna fyrir fólk sem í mjög svona þetta orð erfiðari eða viðkvæmri stöðu, það búið að útjaska það. Þetta bara fólk sem hættast fyrir mismunun og því að verða eiga erfitt líf. En hinn hópurinn, millistéttin þeir sem að borga skattana og vinna, sá hópur hefur það samt í raun og veru miklu betra en bara fyrir 30-40 ára, svo við látum nú alla njóta sannmælis. Það náttúrulega, í Bandaríkjunum það að versna, sko, að það jæst upp. Það alltaf fleiri og fleiri sem hafa það raunverulega ver, heldur en fyrir bara 40 árum eða 50 árum. Það lífslíkur fara minkandi í Bandaríkjunum. Þetta er 20% af þjóðinni sem en það hefur samt gríðarlega margt gerst gott, sko, come on. Það að getast upp að neðan, að þetta sístem sem alltaf verið að reka samfélagið út frá hagsmunum hinn allra ríkustu, það bara getur upp lífskjörin, sko, og við sjáum þetta bara í könnunum hér að kannski fyrir ekkert svo löngu síðan var kannski 20% af fólki sem var svona í basli og í erfiðleikum. Þetta komið upp í sko 33% og það var bara það sem að fólk svarað sjálft áttu fyrir óvæntum útgjöldum. Þetta jæst upp að neðan af því að við getum ekki rekið samfélagið með bara sjónarmiðum að þeir sem hafa það best hafi það sem allra best. Við verðum að hafa fókus á þeim sem að hafa það lakar, sko. Já, en það náttúrulega alveg rétt, sko, að það náttúrulega aðgengi fólk til náms hefur orðið miklu betra á síðustu áratugum, en það ennþá bara þannig að, þú veist, ég hitti fullt af konum með 3, 4, 5 háskólagráður og þær fá aldrei neitt jobb af því að þær eru ekki í klíkunni. Þær komast ekki að, það eru klíkumyndanir hér hjá stjórnvöldum og stjórnvöldum. Þú sér þennan hæfileikamann, hann ennþá hérna bara við mikrofónin, okkur hann ekki kominn á þing eða eitthvað. Ég held að hann vilja ekki vera á þingi, ég veit ekki. En eins og það ekki rétt, sko, að aðgengin til náms sé alltaf betra og betra. Af því að þið getur skoðað það hefur orðið betra síðustu áratugum. Lánasjóðurinn, hann lánar helmingi minna núna heldur en áður. Ástæðan er sú að þeir sem helst þyrftu að fá lán sem að koma af fátækari bakgrunni,
að þetta dugar ekki eins og fyrir húsalegunni, sko. Þannig að þau þurfa að vinna og hafa þar nefndi ekki rétt að námi. Þannig að sko lánasjóðurinn sem var búinn til þess að tryggja sko félagslega hreyfanleika í samfélaginu að þeir sem að koma frá hafa ekki stuðning foreldra sinna geti farið í nám og svona þokkalega óttalaust. Að það kerfi að bresta, sko, því miður. Og það svo var hort á brottfall frá námi og svona, akkur heldur þetta sé. Að til þess að geta verið í námi, að þetta verið fullri vinnu með náminu í háskólanáminu. Af því að við erum ekki með stuðningskerfi til þess að hjálpa þær til náms. Hún Sanna Magdalena sem borgarfulltrúi Sósíalista, hún hefur lýst því þegar hún kom og kláraði sína mannfræði, þá var hún stórskuldug og hún var stórskuldug gagnvart hverju? Smálana fyrirtækjum. Já. Af því að hún bara dóttir sko fátækrar einstæðra móður sem að gat ekki stutt hana. Hún kom bara út úr náminu bara stórskuldug gagnvart sko okurlánum. Þannig að þetta ekki það ekki þannig að það sé alltaf svona hægt og bít að fara til betri vegar. Nei, en mér finnst, það sem ég var kannski að segja það, að mér finnst bara svo mikið að fólki fara og mennta sig og svo kemur út og svo bara færða enga útrás fyrir námsitt eða getu eða hæfileika, það er engin eftirspurn eftir því og það er stanslaust eitthvað annað fólk tekið fram fyrir það vegna þess í þessu litla samfélagi eru mikla klíkumyndanir og það er bara rétt að fólki alls konar pólitík skiluru og það er náttúrulega mjög vont fyrir mannsandan ef að þú ferð og mentar því einhverju sem þú mikinn áhuga á og svo ferðu engan farveg við þetta er rosalegt sko slap in the face að komast að því, býttu ekki búin að vera eyða 10 árum í háskólanám og svo bara það er ekkert pláss fyrir mig, skilur. Það er svona ekki mjög, það er ekki mjög upplifgandi. Nei, það tengist að þetta með að lifa í ykkur sögu og eitthvað svona, það er að maður sé velkomin í heiminn og þessi veröld sé þín eign líka. Ég held að það sé sko eitthvað mikilvægt sem maður getur fengið. Þarna erum við komin, já. Heina minn, þú mátt eiga þetta allt saman. Já. Njóttu þín bara. Já. En þú veist þetta alltaf verið að hafna fólki og nei, já þú mátt kannski koma inn ef að þú uppfyllir eitthvað skilyrði, ef þú lúkkar nógu vel eða... Já, þetta eru réttindin, já, nei, þetta ekki réttindin, skilur við. En við getum ekki verið bara með einhverja óskikju og draumóra eitthvað svoleiðis. Ég held að við höfum komið tími fyrir að við lifum draum okkar. Já, nákvæmlega. Ja, ekki ótta. Og það sé sagt bara við börn þegar þau fæðast, þú vannst. Þú veist, nú ertu búin að vinna, nú er bara gaman. Skilu, það er ekkert meira að vinna í heiminum. Það er sigurinn að hafa fæðst. En er það ekki, eigum við ekki að fara að finna eitthvað hvert er móteitrið við hatrinu, sko? Hvað ætli það sé? Hvað ætli það sé móteitrið við hatrið? Það er ástin, það sjálfsögðu, kærleikurinn. Einmitt. Það er bara... Það er virðing, myndi ég segja. Já. Bara virða að aðrir sé öðruvísi en sig en það er allt í lagi. Sem er ákveðin kærleikur. Sem er kærleikur, já. Ég virði þig. Já, ég meina, ég get líka bara kunna illa við einhverju. Allt sem hann eða hún segir, bara ég kann þetta illa. Ég þoli þetta ekki, en ég hef minn virðing og þessi manneskja má vera svona og ég má vera eins og ég er. Ég bara virða það án kærleikur, þú veist. Þú veist, það er betra að það er kærleikur, en ef ekki, virðing á að vera síðasta... Virðing er inn í kærleikum náttúrulega og það mildi og samstæða líka, sko. Já, það er svona samkennd og mildi með virðingunni, kærleikur, eða ást, lof, að það fylgir því svo mikið mildi og samstæða, hjálpsam og virðing og allt. Það er allt inn í þessu. Skilja, sem okkur vantar. Sko, að því varst að tala um eitthvað svona fólk sem maður skilur ekki nýtt í og bara algjörlega ósammála og svona. Mér finnst það fólk skemmtilegasta fólkið á jörðinni. Þannig að ég bara, þá hugsa ég, ok, þarna er ég algjörlega í ruglunu og horfi ég á einhvern fasista. Þarna er ég algjörlega og mér finnst að vera mitt verk að reyna að skilja af hverju þessi manneskja er svona óskiljanleg. Skilur, eða hvað er það í farið þessara mannesku sem að ég hata fyrir mig. Þú ert að vera leikari, sko. Þú ert að reyna að setja þið inn í alla fólk til þess að geta leikið það. Nei, en ég held að Við nennum því ekkert, við erum leikari. En ég held að sé forsenda þess að okkur geti þótt vænt annað fólk.
þú veist, af hverju verður manneskja eins og Hitler til? Einhver sagði, það vegna þess að illskan býr í okkur öllum. Skilurðu, þó við þykjumst vera æðislega góð og við þykjumst vera ósælega fín, þá er illskan í okkur eins og gæskan. Þannig að ég held okkur sé hollt að horfa á fólk sem að við fyrirlítum, hötum, þolum ekki og svo fara með þess. Ok, hvað er það í manneskjunni sem stuðar mig svona? Það er eitthvað inn í mér sem gerir það verkum að ég þoli ekki þessa mannesku og ég þarf að skilja hvað það er. Ég held að þetta sé fyrsta leiðin til þess að reyna að hafa umburðarlyndi fyrir óskiljanlegu fólki og þú veist, þetta er ekki bara afgreiða og segja bara, þetta er einhver manneskja sem ég þoli ekki, ég bara hata ekki svona fólk, ég fyrirlít svona fólk sem hugsa svona, ég bara þoli það ekki. Nei, af hverju? Hvað er það inn í mér? Er eitthvað inn í mér sem er sammála þessari mannesku og vil ég ekki horfast í augu við það? Ég held að við okkur sé hollt að hugsa svona aðrar manneskjur til þess að geta, og þá getum við þótt væntu millmenni vegna þess að ég var mér svo að hugsa daginn með Netanyahu, þessi andstyggilegi maður. Skilurðu, sem að er sífellt að hefna fyrir bróður sinn og hann er bara í svona haturs, skilurðu, ferðalagi vegna þess að bróður hans var myrtur. Þú veist, það lítur eitthvað gott að vera í þessum manni, þó manni finnst hann vera skepna, það lítur að vera eitthvað gott í honum. Og er það ekki okkar starfarinn að skilja af hverju manneskjurnar gera voðalega hluti? Eigum ekki gera það, eða eigum bara að segja, nei, þetta bara kemur mér ekki við. Er það leiðin? Þetta náttúrulega mjög gott aðferð að reyna að skilja, en ég held að það er ekki hægt fyrir alla að gera það. Þú veist, þú getur ekki skilja alla og það er ekki allir sem getur skilja alla. Þannig að það þyrfti að hafa einhverju svona grunn, þú veist, auðvitað er þetta bara besta leið að reyna að skilja hinn. Við reynum að hafa einhverja siðareglur í samfélagið. Nú eru þær farnar. Svo það kannski taka marga tíma, ég bara má ekki vera að því að reyna að finna þetta góða í Netanyahu núna. Nei, nákvæmlega. Það bara er eitthvað annað sem liggur mér á. Já, og svo ná svona fautar og bullies. En maður má ekki láta fautana, þú veist, taka yfir allt sitt, sko. Ég verði bara að finna eitthvað gott í Trump og Netanyahu. Bara sorry Stína, ég bara er í öðru. Já, þú veist að hvernig frekukallarnir geta bara tekið yfir sviðið og allt í einu þurfum við að taka og þeir gera það, þeir gera hversdagslega, bara andfélagslega hegðun, að niðurlægja fólk, vera með hatursorðræðu og allt þetta. Allt þetta er andfélagslegt og þetta er manneskjunni óeðlilegt að vera með hatur hvor við aðra og þetta er gert eðlilegt. En sko við, bara manneskjuna, við verðum að verjast þessum stríðum sem við verðum að búa til á pólitíska sviðinu. Við verðum að verja okkur, bara okkar á milli. Við þurfum ekki að vera að eyða miklum tími að skilja af hverju Trump er eins og hann er. Við sjáum það, hann er bara, þú veist, hann er bara... Þú ætlar að finna það góða í Trump? Ég skal finna það góða í Trump. Ég held að Trump hafi haft hræðilegar fyrirmyndir sem foreldra. Ég held að hann hafi verið einn. Og ég held að bara... Það er ekki það sem er gott í hann, það er bara útskýrin af hverju hann er eins og hann er. Já, nei, hvað er gott? Hvað er gott við hann? Ég er ekki að segja, við þurfum ekki að finna það sé eitthvað gott í öllum. Við þurfum að skilja... Nei, ég þurfum að skilja af hverju fólk eins og það er. Þú sagðir að vera gott í öllum eins og Netanyahu. Já, ég meina, hann er örugglega góð við köttinn sinni eða eitthvað. Það getur vel verið að Trump sé góð við dýr, það skiptir ekki máli. En við þurfum að skilja samt, setja okkur í spor annara. Ég held að það skiptir rosalega miklu máli til þess að við getum búið til betri heim hvort fyrir annað, að við nennum að setja okkur í spor hvers annars. Ég held að það undirstöðuatriði, að ég nenni að skilja þig. Og þín stríð sem þú veist að það komi mér við af því að við erum saman í samfélagi, því að við búum öll saman, þá þarf ég að hafa fyrir því að skilja hvaðan þú ert að koma, af hverju þú gerir hlutin eins og vel. Já, þetta er í siðfræðinni, sjá mennskuna í öllum, sjá mennskuna í morðingjónum og glæpamanninum og nunnunni og öllum, þó mann finnst nunnan kannski ekki aðlaðandi eða eitthvað. Akkur þú vel nunnan morðingja og ræningja. Já, nei, þið viti. Hvernig náðu nunnan alltaf í þessari? Ég var eitthvað að tala um morðingja. Þá kom hún rosalega illmenni svo reyn nunna þetta. Nei, sjá mennskuna í fólki. Ég held að við verðum að fara að hugsa við frekar en bara ég. Ég held að við verðum, það sé svona grunnurinn, sko, svo við förum að barna. Erðu Steina, við erum að þróa hérna sumarþáttinn. Ef við setja hlé núna? Við skulum, veistu það,
Eða hvernig... Ég held að þetta sé geggjað moment fyrir hlé. Ég held að alla langi í kaffi. Já, það kaffipása. Hérna Marjón og Einar. Já. Takk fyrir. Já, takk. Þú situr eftir. Ég sit eftir. Þú ennþá á námskeið. Já, ég enn á námskeiði. Sumarstúlkan á námskeiðinu. Sumarkettlingin. Já, það smá hlé. Takk fyrir að bjóða okkur, takk. Já, takk fyrir okkur. Takk. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Jæja, þá erum við komin tilbaka og nýbúin að segja bless við skiluðu gesti okkar, Einar Þór og Anna Marjón. Laus við gestina. Laus við gestina, þetta voru frábæru gestir. Já, mjög skemmtilegt. Og ég fílaði svo vel við Marjón þetta að velja sér svona ólíka starfsgreinar, sko. Mér finnst við vera á jörðinni til þess að bara prófa alls konar hluti og þetta er svona manneskja mínu skapi. Þú veist, ég er leikari og ég hef líka prófað að skrifa bók og ég hef reynt fyrir mér í fjölmiðlum og ég hef unnið fyrir mér með markasetningu. Það er gaman að láta reyna á sig. Ætlar ekki að leita sjálfur þér? Já, ég er ekki að leita sjálfur mér. Og svo hann Einar Þór... Sumir segja það alltaf verið að leita sjálfur þér. Nei, og hann Einar Þór er líka hann er svo frábær fyrirmynd. Þú veist, hann er svo mikill baráttumaður og hann hefur gert það svo glæsilega í okkar samfélagi, sko. Alveg frábær. En á þetta ekki vera svona skemmtilegu sumarþáttur? Ég reyndar uppgötaði eitt að því við byrjuðum. Var ekki spjallið okkar skemmtilegt? Ég held að það veri mjög skemmtilegt. En við vorum áður en að þau komu í heimsókn, þá vorum við aðeins að tala um félög. Ég er nefnilega búin að búa til nýtt félag núna og þú ert í því. Ég ætla að búa til... Þá gengur þú úr því, eða ekki? Nei. Þetta er nefnilega félag. Ég ætla að vera í félagum með öllum mannskjum á jörðinni. Líka illmennunum. Nú ætla ég bara að opna það félag. Mannkynið. Mannkynið, félagið mannkynið. Ég lýsið þetta félag stofnað og ég ætla ekki að ganga úr því. Og ég ætla að vera þar með öllum illmennunum. En maður deyr, þegar maður þá farin úr? Nei, við deyjum aldrei. Sálinn bara kemur sér fyrir í einhverju öðru. En ætlum við ekki að ræða ketti? Ég veit ekki. Sko vegna þess að... Það sem ég ætlaði að gera, því að ég man einu sinni þá þú veist hvað Freyr Eyjólfsson er? Já. Hann var einhvern veginn hann er frændi minn, sko. Ok. Og ég er skildur honum í báða leggi, eiginlega, hans megin. Hann var einhvern veginn með útvarpsþátt. Ok. Og þá fekk hann mig eins og í útvarpsþáttinn og hann finnst ég eitthvað svona kostulegu frendi. Og hann ætlaði að athuga hvort ég geti komið upp skoðanir á hverju sem er. Okay. Þannig hann dró svona upp ykkur á miða og ég átti að geta talað um það sem sagt bara eins og ég hefði sko... Mikið vitaði? Já, mikið vitaði. Alltaf að leggja svona sveit fyrir mig? Ég veist þetta sniðut og væri svona, að því að sömuleyti að því að við erum að tala um þessi svona sumarþáttur og þá er það kannski þannig að svona samtal getur verið kannski skiptir ekkert meginmáli hvað við erum að tala. Nei, það getur legið eitthvað sannleikur í því sko hvernig við tölum um það eða eitthvað leys. Ok. Já, þannig að ég bara misti út mér þetta með kettina sko, að ég er með nokkra þrauti fyrir það og ég ætlaði að spyrja um En bara, þú veist, ég finnst stóra spurningin verið í sambandi við ketti. Já. Af hverju eru þeir á jörðinni? Kettinir? Já. Já, ég veit það. Þú veist það. Já. Ég nefnilega sko, þessi spurning vaknaði hjá mér bara fyrir nokkrum dögum síðan þar sem ég satt í sólarlaginu heima hjá mér og ég er með 3 ketti. Hvað eru þeir að gera á jörðinni? En eru þeir ekki svolítið ólíkir kettinni? Þeir eru nefnilega mjög ólíkir. Þannig þeir eru kannski með 3 mismunandi svör. Já, en sko ég held að séu nefnilega ég held að kettir séu á jörðinni til að kenna manneskjunni eitthvað. Og ég held að, og þegar ég horfi á ólíka eiginleika minna katta, þá er það eiginlega, við eigum að leika okkur, við eigum að nærast og við eigum að hvílast. Mikið. Og hvílast mikið og svo eigum við bara að njóta þess að vera til. Það er held ég svona kennslustundin. En ef þið njóta þess að vera til, af hverju sofa þið svona mikið? Það er svo gott að sofa. Dreyma. Gott að dreyma og vera útkvíldur. Hundadreymir, þeir eru svona búf, búf, búf í svefninum. Já, ég held að ketti dreymir líka. Ég hef aldrei séð kett mjálma í svefni. Jú, ég hef séð mína ketti svona bregðast við einhverju í svefni.
hundarnir náttúrulega alltaf í einhverju Sko, ég get náttúrulega ekki sannað það fyrir, þú ert kannski með einhverja statistíku það hvort að ketti dreymi eða ekki. Ég held á dreymi, ég held á öll dýr dreymi. En hundana dreymin, það alltaf eins og síðan svona smá vesen í draumnum. Það náttúrulega alltaf svona alert hundar. En kettir eru... búin að týna beininu. Ég er búin að týna beininu. Hvar er pabbi, hvar er mamma? Kettir eru kannski, þeir eru bara svo, hvíla svo vel í sjálfum sér. Að þeir eru ekkert í æsing í draumanum. Nei, þeir eru kannski dreymin að bara, kannski svona óværan sem kemur upp í þeirra draum bara svona, ég þarf að fara að vakna, nei, ég ætla að sofna aftur. Það er kannski bara það sem þeir eru að hugsa sko. En ég ætlaði að segja þér að því ég veit að hverju kettirnir eru hérna á jörðinni. Það er ég frétti þetta bara, ég held ég að veri bara táningur. Já. Og það er þannig að þetta er svona smá saga sem er í þessu. Hún er svo að það var háskólaprófessor, ég held að hann hafi verið í Columbia háskóla í New York. Gefur strax sögunum mikið vægi að þetta er sko háskólaprófessor. Það gæti verið að ég væri að setja þetta inn í hann til þess að auka trúverðuleika einhverju sem er ótrúlegt. Það gæti verið. En hann var líffræðingur og dýrafræðingur og hann hafði einhvern veginn, líf hans hafði aðtekast þannig að hann hafði ekkert mikla trú á mannskepnunni. Þannig að hann lifði svona frekar einn, mætti bara í vinnuna og hélt sína fyrirlestra og stundaði sína rannsóknir. Einn með sína menntun. Einn með sína menntun og svo tók hann bara Subwayin og svo lestina út upp í Upstate New York þar sem hann var búin að koma sér fyrir í húsi sem var bara mjög fallegt, einangrað, langt, sá enga nágranna. En þar bjó hann með nokkrum síamsköttum sem hann var mjög elskur að. Og hann einhvern veginn tengdi betur við síamskettina heldur en mannskepnuna. Og sjálfstöðu ekkert frétta þessu manni nema að allt í eitt kvöldi þegar hann bara situr í stólnum sínum og er að lesa bók með teppi yfir sér að þá heyrir hann svona pss, pss, pss og hann lítur til hliðar og þá er það einn síamskötturinn sem að segja við hann heyrðu, þetta er kannski ótrúlegt fyrir þig að ég sé að tala við þig en ég var valinn til þess að ávarpa þig og við völdum þig þess að okkur köttunum okkur líst ekki á ástandið á jörðinni og þannig er málað að við komum langt í burtu frá allt annari plánetur sem var að kólna og við urðum að finna okkur nýjan verustað en við vorum búin að koma líf okkur þannig fyrir að við þurftum ekkert að hafa fyrir lífinu allt sem okkur langaði að fengum við og við bara lifum í friði og bara í alls sælu. En við þurftum að fara að leita, þannig við smíðum okkur geimskip og fórum allan geiminn að leita ykkur og sáum við á jörðinni þessa apategund og sáum að þetta er kannski þetta lausnin. Það við lendum þarna og hægt og bítandi eins og þú hefur fattað við tengsluna við kettina. Skjótum svona upplýsingum aðeins til þess að þau sjáu betur okkur. Þá kannski kennum að byggja hús og sé aðeins meira skjól og kannski kveikja eld og sé aðeins hlýrra inni og kannski, þú veist, kenna þeim að hafa aðeins betri mat, þetta var ekki sérlega góðu mat sem við vorum með og hægt og bítandi þá skjótaður af þessum apategund, ýmsum svona upplýsingum, þannig að líf kattana verður betra og þannig að mannskepnan sér betur kettina. En svo gerist það að maðurinn fer svolítið að hugsa, hann bara veit orðið mikið, þannig að hann fer frá sínu eðli, sínu apa-eðli, fer einhvern veginn að búa til vopn og eitthvað svona, nú orðið svo mikið af kjarnakofnum í heiminum að við kettinir eru bara hræddir það að þið eftir að tortíma heiminum. Þannig að þeir völdu mig til að tala við þig og segja það að ef þið stoppið þetta ekki fyrir hádegi á föstudaginn næsta, takið öll kjarnakofnum og skjótið þeim út í geim, þannig að hér verði ekki hætt á því að jörðin tortímist, að þá munum við tortíma mannkinn. Aha, kettinir. Maðurinn var skiljanlega svolítið sleginn. Eðlilega, já. Og fannst þetta að vera mikil ábyrgð sem var lögð á hann. Auðvitað. En hann náttúrulega, hvað myndir þú gera? Hann náttúrulega reyndi að koma þessu skilabóð, þetta er stærstu skilabóð. Já, láta alla vita. Maður er alveg hringt í mokkan og vísi bara, vitið hvað er að gera það mokkur? Nei, hann byrjaði bara að fara og byrja eftir viðtalið við forseta Bandaríkjanna. Já. Og hann fékk það ekki. Þannig hann fór að reynda að tala við þingmenn og hann fékk lengi viðtöl og hann reynda að tala við blaðamenn og fólk bara fannst þessi saga eitthvað ótrúlega og það bara, held þetta að vera bara eitthvað ruglaður maður. Þannig hann reyndi allt sem hann gat til þess að koma þessum skilabóðum. Mikilvægstu skilabóðum sem mannskepnina hafði borist. Þannig hann gafst upp, tók út ellilífeyrinn sinn og keypti auglýsingu í New York Times sem að ég held að fólk geti
kannski séð eitthvað þar. En og hann auglýsti bara, skila bara frá köttunum ef að öllum kjarnorkuvopnum í heiminum verður ekki safnað saman og skotið út í geim fyrir klukkan 12 á föstudaginn, þá munum kettirnir tortíma okkur. Keypti þessu auglýsingu. Svo fór hann bara heim í upstate New York, í húsið sitt, safnaði saman köttunum, vinum sínum og ætlaði bara að mæta örlugum sínum. Og svo var klukkan 11:55 og 11:59 og svo var hann 12 og svo var hann 12:01 og ekkert gerðist. Og þá heyrði hann ógeðslega hlátur. Þá var það síamskötturinn, sem náttúrulega eins og ég veit ekki hvað það var síamskött, en þeir eru svo hrekkjóttir og þeir hafa svo eitraðan húmor að hann var bara að stríða honum. En meðan þú sagði mér þessu sögu, þá fattaði ég af hverju kettirnir eru hérna í jörðinni. Trúir ekki þessu sögu? Ég trúi þessari sögu. Já. En nú fattaði ég af hverju kettirnir eru hérna í jörðinni, vegna þess að við náttúrulega sem eigum ketti, við upplifum það mjög sterkt að kettir álita að við séum þjónustuaðilar. Við erum bara til þess að þjónusta þá. Það er öllum ljóst sem hafa kynst ketti. Já, að við erum hér fyrir þá, ekki öfugt. En þá er kannski stóra kennslustund kattana að við eigum að vera í þjónustu. Ekki bara við ketti, heldur hvert við annað. Ég held að kettirnir skilja bara kostar og síðan það þú átt að vera í þjónustu við kettina. Nei, ég held að stóru skilabóðin þeirra séu við eigum að vera í þjónustu hvert við annað. Og þeir eru að reyna að kenna okkur það. Þú átt ekki að þjónusta hundinum til dæmis? Hefur þið verið með hund og kött á sama heimili? Nei, reyndar ekki, en við eigum að vera í þjónustu hvert við annað, hvort sem það er bara við allt sem lifir á jörðinu. Við ættum raunverulega að vera í þjónustu hvert við annað til þess að geta búið til betri heim. Já, veitu kannski að hlusta á köttuðin. Já, og við eigum að klappa fólki oftar, bjóða því að leggja sig, leika við aðra, spyrja hvernig fólk hefur það, gefa því vatn, mat. Það er það sem er kettnið. Ég er bara búin að fatta þetta núna. Strjúka þeim, klappa þeim, sýna nánd og hlýju. Og akkur þegar við sjáum aðra manneskju, akkur segjum við ekki, góð sætur, eins og við gerum þegar við sjáum ketti. Kettirnir er að kenna okkur þetta. Við eigum að vera eigum að vera í þjónust og vera að peppa og hlýk hvort við annað. Þá er það komið. Ég er búin að leysa þetta. Þegar ég bjó á smíðustignum að þá koma stundum út og þá voru kettirnir, svona 2 hvíta ketti og þá voru túristar að mynda með þetta alltaf svona hvað hlýtur að vera leiðilegt í Reykjavík ef þetta er það merkilegasta. En samkvæmt þinni speki er þetta líklega merkilegasta sem er í Reykjavík. Já, sko, Rúfus, kötturinn minn sem er persi og þetta eru svona svolítið úrkynju tegund katta. Þeir eru svona ræktaðir kettir og hann er með nefið á honum þannig að það er bara 2 göt beint inn í höfuðið á honum, hérna beint að framan og ef það er rók þá bara getur hann ekki andað, þannig að hann er ekki mjög flinkur til þess að vera úti en hann til dæmis liggur alltaf á bakinu, bara svona eins og krossfiskur og alltaf í gangveginum og sem sagt, hann er ekki hræddur við neitt skilaboðin sem hann sendir eru raunverulega, það er ekkert að óttast og slakað á ekki vera í svona viðbragðsstöðu alltaf eins og mannkynið oft er einhvern veginn tilbúið að taka alltaf búast við hinnu versta. Kettirnir eru líka að kenna okkur að það er raunverulegt óttast. Hvað tekur þetta alvarlega? Segjum að ég sé eitthvað ganga frá hérna til þáttinn og svo labba ég fram. Gæti verið að þú lægir þarna á bakkinu á ganginum og ég veit að glóða auðvitað. Já, og þú átt að vera meðvituð það að þarna liggur manneskja sem er að hvíla sig og þá átt þú bara að læðast og taka stórt skref yfir mig og segja bara, hún Steinun, hún lagðist eins og fíbl hérna á mitt gólfið, við verðum bara Nei, hún bara lagðist að því að hún þarf að hvíla sig og við höfum að taka tillit til þess. En þú myndir auðvitað að því út smá meinhort, þá myndir þú segja eins og fíbl. Bara með hún væri að læra þetta væri eðlilegt, sko. Eins og þið var alltaf verið að skamma börn fyrir að sofna í kennslustundum. Akkur eru við ekki bara leyfið þeim ekki bara að sofa ef þau eru þreytt? Það ætti að segja við kennarana að það getur ekkert barn sofnað í kennslustund nema kennslan sé góð. Þú getur ekki sofnað undir vondur í kennslu. Heyrðu, föðurbróðir minn, Pétur Þorsteinsson, hann hafði það fyrir reglu að börn sváfu yfir sig. Hann óskaði börnunum alltaf til hamingju með það að hafa sofið lengi og vonaði helst að öll fjölskyldan hefði sofið yfir sig og allir hefði náð að hvílast vel. Ég meina, þetta er svona svolítið manneskjulegt viðhorf. Ok, þú eru auðvitað skoðanir á
köttum, ég ætla að pröfa annað. Það er búið að vera svona gegnum gangandi fréttir, ég veit ekki hvort þú tekið eftir því. En það er eins og sko íbúar í Garðabæ og mávarnir, einhvern veginn séu ekki að ná að geta lifað í einhverju samlífi. Að Garðabæ er komin í einhvern stríð við máva. Já, ég hef ekki fylgst með mávarstríðin í Garðabæ, en hins vegar hef ég aðeins orðið vör við þessa fréttur það að það komin töluverð froskabyggð í Garðabænum. Og aðalega í 2 götum og mér finnst þetta mjög skemmtilegt. Mér finnst mjög skemmtilegt að vita til þess að það séu komnir froskar í Garðabæ og ég er að velta fyrir mér, mér langar að vita hvernig gerðist þetta. Er þetta bara því að einhverjir áttu gæludýr og þau fjölguðu sér og hvernig stendur á því ár eftir ár að þessi froskategund þrífst vegna þess að þetta hljóðdeila hafa verið innflutt gæludýr en þá eru þau búin að aðlegast íslenskum aðstæðum fyrst þau koma ungvið og legg ár eftir ár. Myndirðu vilja kissa frosk til þess að aðtöku hvort það myndir breytast? Já, auðvitað, ég hef mjög mikla... Þannig að þú ert að fara í Garðabæna eftir og finna frosk og kissa? Bara, ef ég finn ekki, ef mér dettur ekkert skemmtilegri í hug, þá getur vel verið að ég taki strætó í Garðabæ og reyni að finna frosk til að kissa hann, sko. En hvað er að gerast með mávana, segðu mér? Vilja Garðabæingar ekki máva? Svo skemmni Garðabærin er flatirnar hana, svo var byggt hana svona bryggjukörfi. Einmitt. Og þar er náttúrulega alveg við sjóin og þetta er náttúrulega bara mávarnir eiga þetta svæði. Já. Og það er, þeir eru þykja að vera frekir svona á útigrillunum. Já, regluverki næri ekki við máva. Nei, En hvað segir það okkur? Það er bara eins og hvernig fíflarnir vaks upp malbygginu, sko. Náttúran ræður, aldrei maðurinn, sko. Þetta er bara eitt dæmi það. Já, það er Lófoten. Norðarlega á vesturströnd Noregs nýtur Golfstraumsins mjög ríkulega og það er bara, þetta er langt fyrir norðan okkur og þetta er eiginlega betra loftslag heldur en er á Íslandi en þar fyrir norðan er það sem kallar vesturállin sem að Golfstrauminn brotnar eða eitthvað, þannig að þeir njóta þess ekki mikið og ég ferðaðist þangað og þá voru svona bæir þar sem að hafðu svona hrörnað og fólk gefist upp og þá var það mjög algengt að sjá kannski var svona 2 hæða hús með risi sem áður hafði hýst fólk sem að mávarnir höfðu alveg tekið og breytt í fuglabjarg og ég bara stórkostlegt að sjá þetta af því að það var búið að brjóta allar rúðurnar og það var bara búið að breyta húsinu yfir í svona fuglafundarstað kannski skeri, ég veit það ekki. Ég held að þetta sé bara mjög góð kennslustund fyrir Garðbæinga það að kannski að við þurfum að þjónusta náttúruna. Já, mávarnir munu taka bryggjukörið. Já, mávarnir munu flytja inn á flatirnar hvað sem við ætlumst fyrir annað. Hver heldur að vera ritstjóri Moggans þegar Davíð heitir? Hvern langar til að vera ritstjóri Moggans? Ég bara spyr. Ég þekki ekki þá manneski, það er eitt sem vístur. Ég held að Óli Björn myndi vilja vera ritstjóri Moggans. Já, það getur vel verið. Einhvers að við myndum daginn allir Katrín Jakobsdóttir verið ekki? Sko, ég hef ekki opnað Morgunblaðið, hvorki vefinn, ég hef fletti á milli handana í svona 2 ár, sko. Þannig að ég er einhvern veginn bara dálítið frjáls undan Morgunblaðinu. Þannig að ég hef ekki veltið fyrir mér hver og ég veit ekki, er Morgunblaðið svona mikið áhrifavald eins og það var í gamla daga? Ég held ekki, sko. Það eru færri sem að lesa Mogga núna, heldur en að lásu pressuna þegar ég var ritstjóri 1990 og það var lítið á pressuna sem var bara jaðarmiðl í samfélaginu, sko. En það eru færri sem að lesa Moggan í dag. Sko, ég líð þessu reyndarst einstöku sinnum þá opnaði ég Smartland til þess að... Veit það hvað er tísku? Nei, til þess að lesa upp einhverja lífstílsgrein fyrir vini mína og til þess að til þess að búið til skemmtiatriði. Hverju eftir svo verðustu pippasömmum? Já, eða eitthvað gerðu þetta til að gera þetta, eitthvað svona, þú veist, allar þessar ruglgreinar, sko. Ég held að Smartland, sko, drægi eiginlega alla traffíkina af MBS. Já, ég meina náttúrulega ritstjóri Morgunblaðsins er Marta María. Hún hefur búin að vera það örugglega í að verða 10 ár. Hún stýrir vinsældu Morgunblaðsins, sko. Þannig þetta er eiginlega Smartland. Með svona sturluðum afturhalds áróðri inn á milli, sko. Þetta er mjög skrítið samlífi. Nákvæmlega, ég meina, hún er Morgunblaðið. Herðu, en talaðu fjölmiðla. Ég ætla að spila á eftir viðtal sem ég tók fyrir helgi við Ævar Kjartason, útvarpsmann. Ég hitt hana Láru Magnúsdóttur. Já. Og talaði við hann, hún skrifaði grein í Skírni RÚV.
og ég ákvaða bara meðan ég var að tala við hann að halda áfram að tala RÚV og dagskrá RÚV. Svona hennar gagnrýni var meðal annars það að það ykkur svona í lögunum eitthvað hlutverk RÚV og það meira að minna hverju dagskráin en það samt ekki hlutverk stjórnarinn að fylgja eftir því dagskráin, þau fjall ekki dagskrána og það eiginlega engin umræða dagskrá RÚV og þegar fólk að tala þetta, sérstaklega þannig að regluverkið ekki alveg skýrt. Nei, það var eiginlega, veit ekki hver á að fylgja þið eftir að sé góð dagskrá RÚV. Veist þú það? Nei, ég var eins og hluti af hollvinasamtökum Ríkisútvarpsins og bara stuttastund. Ég er líka hætt að hlusta á Ríkisútvarpið. Já, þetta ekki svona mínu heimili að Ríkisútvarpið sé í gangi eins og var þegar ég var stelpa að alast upp sko. Já, náttúrulega engin útvarp lengur eða ekki? Nei, en þú veist, ég leiti ekki til Ríkisútvarpsins eftir til dæmis fréttum eða, nei, ég ger það ekki. Ekki hann að dúm Nei, ég mjög skaman að hlusta á jólamessuna, það eitthvað svona kveikir einhvern svona strengi. Það bara einu svona ári. Já, en það má ég segja það, ég hlusta á Ríkisútvarpið einu svona ári. Ég hlusta svolítið á Rás 1. Já. Ég held að ég hef bara verið gamall þegar Rás 2 byrjaði. Sko. Ég hins vegar stundum hlusta ég á hlaðvarpsþætti af RÚV, en þá ger ég það einhvern veginn á mínum tíma og þegar mér hendar sko, en ekki í dagskránni, þar að segja ég kveiki ekki á Rás 1 eða Rás 2. En þegar þú varst barn, hvaða máli skipti RÚV þá? Já, ég meina það voru alltaf fréttirnar. Hvað varst þú gömul þegar Rás 2 byrjar, 84? 84, þá er 69, 79, ég er 15 ára. Þannig að þú ert eiginlega alin upp bara á Rás 1 sko? Já, ég er alin upp á Rás 1 sko. Ég hef eiginlega aldrei hlustað á Rás 2. Ekki mjög mikið sko. Nei, ég er nefnilega fastur, ég var bara fastur í þessu vagni, þannig að ég held áfram á Rás 1. Já, einmitt. Og þá hlustaði maður á, mannstu getið síðdegisögunni. Já, sko, en ég verið í vinnu þar sem maður hlustaði alltaf á síðdegisögunar, heyrði bara, meðast Sko, þetta var meiri hluta lífi mínu Útvarpsleikhúsið varst ekki svolítið í því. Jú, það er búið að leggja það niður. Ég veit að því miður og ég meina ég hlustaði á Þetta ekki startaði útvarpsleikhúsið. Auðvitað ættu að gera það, fá hérna leikar og lesa saman leikrit og ég veit að það er fullt af fólki sem að saknar útvarpsleikritina og það væri bara mjög gaman að gera það. En þetta var miklu meiri hluta lífi mínu áður. Það breytist líka eitthvað eftir ég er í Bandaríkjunum allan enn tíma. Þá svona kemur eitthvað svona rof við það að RÚV verða alltaf að vera í gangi. Ég meina, þegar ég er svona ung einstæð móðir, þá er ég að hlusta á útvarpsfréttir í útvarpinu. Þú veist, ég var náttúrulega elsta barnið mitt að verða 30, þannig að fyrir 30 árum síðan þá var ég að hlusta á Ríkisútvarpið og kveikti á útvarpsfréttum á morgnana og hlustaði á morgunútvarpið og morgunleikvimina og allt þetta og sem ég skilst það sé enn í gangi. Já, morgunleikvimin er þar. Já. Og það er kannski vart farið, harmoníku þátturinn. Sko, en það eru sko, ég skal segja það eru svona 3-4 ár síðan sem ég byrjaði aðeins aftur að hlusta á RÚV og þá nú bara vegna þess að við Maggastína vorum þá í sambúð. Þar að segja við svona ákvaðum að prófa að reka saman heimili því að það hendaði okkur fjárhagslega sem tvær ungar, nekt ungar, miðaldra, einstæðar mæður og Maggastína er diggur RÚVari og hlusta á Rás 1 og það var einhvern veginn aftur og aftur þá að gerast, þá var svona verða þetta rof að stjórnendurnir voru líkna orðnir útsendingastjórar og tæknimenn og það var bara aftur og aftur að gerast að það kom bara þögn, sami þátturinn spilaði tvisvar og einhvern veginn hef ég ekki kveikt, ég hef bara ekki kveikt á útvarpi örugglega í 3 ár. Og upplifir að væri svona einhver hörnun hann í gangi? Já. Ég held að það sé nú svona almennt og það er svona, Lára var með svona ákveðin rök fyrir því og mér langar að heyra í Ævari sem að ég held að hvað Ævar hafi unnið lengi, ég held að hann unnið 50 ár og RÚV eða eitthvað. Já, og einmitt var frábær útvarpsmaður. Og svolítið svona sálin í RÚV fannst mér sko. Þetta er það sem hann gerði með víðsjá miðjan 10. áratuginn, með þetta frábært. Já, og ég meina þarna voru náttúrulega umræðu þættir sem voru mjög skemmtilegir sko, og kannski mér að yfirsjást eitthvað. Ég hafði gaman að þáttunum hennar Unu Margrétar, ég veit, hún hlýtur að vera ennþá með sína þætti og hún náttúrulega Unu Margrét Jóns með tónlistina. Það var svona ýmislegt sem að hún kynnti fyrir manni að klassískri tónlist allavega í gamla daga sem að var mjög áhugavert sko. Má ég segja eina sögu? Já.
þá var þegar Siggi bróðir fór á vertíð til Ólafsvíkur. Þá kom hann í bæinn búinn að vera lengi í burtu og ákvað að trýta litla bróður sinn. Þannig að hann fór með mig og fór með mig í bæinn og við enduðum á Hressigaskólanum og hann keypti fyrir mig svona eina sneið af kökunni sem var mannst eftir sem var möndlunum á endanum, svona stóra sneiðar og ég sitt þarna og það var ekki alltaf rjómatertur í matinn þegar ég var ungur þannig það var svolítið svona trít og þá útvarpi í gangi og þá þar þáttur sem að það var hann hvað heitir hann? Atli Heimir var með, sem var að kynna nútímatónlist og það ómaði svona yfir salinn þar sem að fólk satt og var að borða við ekkert ykkur borð og svo ykkur hópur af svona eldri konum og svo eitthvað svona fólk sem var í bænum utan landi og eitthvað svona og yfir þessu ljómaði ykkur svona ótrúlega ómstríðu full tónlist sem Atli Heimir sem Atli Heimir var að kynna fyrir óskiljanlega nútíma tónlist þangað til að stóð maður upp og rópaði við salinn getið þið slögt á þessu helvíti þetta alveg ógleymanlega benskuminning þar sem að klassa saman en mér fannst til dæmis Ríkisútvarpið kendi manni hlusta á alls konar músík og svona ég hefði ekki náð þessu, ég var ekki alveg upp í slíku Nei, og þess vegna náttúrulega mikið uppeldisleg áhrif þarf að segja að læra að kunna meta alls konar tónlist ég hugsa það sé nú kannski svona stærsta sem að maður tekur með frá því að hlusta á Ríkisútvarpið, það var bara að kynna manni fyrir alls konar bæði klassískri tónlist, jazzi, heimstónlist heimstónlist einmitt og miklu frekar og náttúrulega útvarpsleikhúsið, það var mjög skemmtilegt og jazz, ég alveg viss að maður svona einhver leiti eirinn á manni læs og jazz, bara fyrst og fremst út af bara Jóni Múla og félagum algjörlega af því að það ekki þannig að maður jazz bara rennur eirinn á manni og Jónatan Garðarsson frábæri tónlistarkennarar raunverulega Það aðeins svolítið nostalgía í kringum Ríkisútvarpið og ég býst við að það hljóma einhvern veginn í samtalinu sem ég ætla að spila fyrir þig. Það svo þú að fara í frí? Já. Og hvað það var það? Heyrðu, ég ætla að fara aðeins til Portúgal í nokkra daga. Það spennandi. Þú kemur inn þessu aftur? Já, svo kem ég aftur og ætla að vera með ykkur eitthvað í sumar. Tekur stundum. Það gaman að fá þig. Já, takk fyrir. Takk. Það Ævar Kjartansson, spjall við hann framundan og þannig það. Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman.